Shalom. Shalom. Kita mau langsung mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Wir wollen gleich die Gottes Wahrheit anhören. Karena biasanya ada basa-basi, ada perkenalan diri dan lain-lain, itu semua membuat waktu. Normalerweise gibt es Begrüßung und eine Vorstellung, aber dafür deswegen verschwenden wir Zeit. Karena hanya yang kita butuhkan perkataanlah Tuhan, bukan perkataan hamba Tuhan. Denn alles, was wir brauchen, ist Gottes Wort und nicht Pfarrers Wort. Itu yang akan kita pelajari selama beberapa hari ini. Und das ist, was wir lernen werden in diesen paar Tagen. Sejalan dengan suasana Natal, Ähnlich wie Weihnachten. kita mau belajar sedikit kembali tentang apa yang terjadi pada saat Natal pertama. Wir müssen erstmal lernen, was passiert war am Weihnachten, am ersten Weihnachten. Dan hal itu yang jarang sekali dibahas oleh gereja, pembicara, pengkhotbah maupun penggawa. Und das ist, was wir selten von der Kirche, vom Pfarrer oder von Evangelien gehört haben. Dan akibatnya adalah Santa Claus lebih terkenal dari Tuhan Yesus. Und deswegen ist der Santa Claus berühmter als Jesus. Kalau kita lihat ada mulai orang pasang gambar-gambar Santa Claus, kita tahu itu Natal. Wenn wir sehen, da fangen die Leute an, Santa Claus, die Bilder von Santa Claus aufzuhängen, dann wissen wir, dass es Weihnachten ist. Tapi kalau kita mulai lihat orang pasang mungkin gambarnya Tuhan Yesus, kita tidak tahu itu apa. Aber wenn wir sehen, dass die Leute fangen an, Bilder von Jesus aufzuhängen, dann wissen wir nicht genau, was das ist. Mungkin ada KKR, mungkin ada kebaktian kesembuhan ilahi. Vielleicht gibt es da Erweckungsgottesdienst oder Heilungsgottesdienst. Sehingga kalau kita lihat apa gambar Tuhan Yesus itu tidak identik dengan Natal, tapi Santa Claus yang sama dengan Natal. Deswegen, wenn wir sehen, Gottes Bild nicht gleich Weihnachten, sondern Santa Claus ist eher das. Sehingga itu membingungkan sebenarnya. Und das ist verwirrend. Tetapi kita sudah terbiasa. Also wir sind daran gewöhnt. Buka Alkitab kita dalam Injil Matius. Lass uns aufschlagen in Matthäus Pasal 2. Vers 2. Ya, kita akan melihat sekarang beberapa ayat. Mulai ayat keempat. Fängt von 4, Vers 4. Ya, silakan dibacakan. Und ließ zusammenkommen alle hohen Priester und Schriftgelehrten des Volkes und erforschte von ihnen, wo der Christus geboren werden sollte. Iya, ayat 5. Und sie sagten ihm, in Bethlehem in Judäa, denn so steht geschrieben durch den Propheten. Iya, sekarang kita mau lihat apa di sini, saudara. Alkitab katakan dengan jelas, ya, orang Majus yang merupakan bukan orang-orang Yahudi mengetahui bahwa Yesus adalah orang raja yang akan hadir. Hier steht deutlich im Bibel geschrieben, die Weisen aus dem Morgenland, die nicht Juden sind, wissen, wo Christus geboren werden. Iya, tetapi karena mereka tidak punya Alkitab, aber weil die keine Bibel haben, informasi mereka sangat terbatas. deren Information ist sehr beschränkt. Dan ketika bintang itu memimpin mereka sampai di Israel, Und als der Stern ihn begleitet hat, bis Alkitab katakan mereka kemudian berpikiran bahwa raja harus lahir di istana raja, calon raja harus lahir di istana raja. dann haben sie gedacht, dass ein König muss im Palast geboren sein. Sehingga mereka pergi ke Yerusalem bertemu dengan Herodes. Mereka mungkin berpikir mungkin raja itu adalah anaknya Herodes. Sodass sie erstmal nach Jerusalem gereist und Herodes getroffen haben. Nah, sehingga yang terjadi adalah dikatakan Herodes kaget, kemudian mengumpulkan ahli-ahli Taurat dan para imam. Deswegen hat Herodes erschreckt. Yang akibatnya adalah satu, kita lihat di sini, para imam bisa memberi jawaban bahwa Yesus akan lahir di Bethlehem. Die Propheten können antworten, dass Jesus werden in Bethlehem geboren. Tetapi yang aneh adalah, adakah satu imam atau satu ahli Taurat ikut orang Majus pergi ke Bethlehem untuk bertemu dengan Yesus? Aber was merkwürdig ist, keiner von diesen Propheten oder von diesen Gelehrten sind mit den Weisen in Bethlehem gegangen. Tidak ada satu orang pun. Niemand von denen. Artinya, Das heißt, banyak orang tahu firman Tuhan, viele Leute kennen Gottes Wort, hafal Alkitab, kennen es termasuk ahli-ahli teologi, Theologien, tetapi mereka hanya tahu apa yang tertulis dan tidak tahu apa yang Tuhan sedang berjalan. aber die wissen nur, was geschrieben steht,
und wissen nicht, was Gott im Moment macht. Jadi akan ada satu jurang antara pengetahuan tentang Alkitab dengan pengenalan akan Tuhan. Und deswegen gibt es einen Teil zwischen pengenalan itu jadi apa namanya pengenalan itu besar. Erkenntnis von Gott und pengetahuan. Iya, pengetahuan tentang Tuhan. Wissen von der Bibel. Iya, jadi kita lihat di sini apa? Ada sesuatu yang hilang. Und was wir sehen ist etwas stimmt hier nicht. Mereka punya firman Tuhan. Wir haben Gottes Wort. Tetapi kehilangan hubungan dengan firman dia penulis firman Tuhan, yaitu Tuhan sendiri. Wir haben die Beziehung mit Gott selbst verloren. Jadi kita lihat sekarang ini yang terus terjadi sampai saat ini. Und wie wir sehen, das ist was bis heute noch passiert. Kita punya firman. Wir haben Gottes Wort. Kita punya bermacam teologi. Wir haben viele Theologen. Mungkin ada yang ikut teologinya John Wesley. Vielleicht haben ada ikut Calvin. Calvinismus oder John. Ada yang mungkin ikut Martin Luther. Oder die Lehre von Martin Luther. Iya. Semua mengajarkan teologi. Alles lehrt über Theologie. Dan sering teologi itu bukan saling mendukung tetapi saling berlawanan. Und oft diese Lehre unterstützen nicht einander, sondern die sind gegeneinander. Kenapa dari ayat yang sama, dari Alkitab yang sama bisa melahirkan teologi yang berbeda dan berlawanan? Wieso von einem selben Schrift und selben Bibel und selben Verse kommen so viele andere Bedeutung? Karena kita persis orang ahli Taurat dan para imam zaman Tuhan Yesus tahu Alkitab tapi tidak punya hubungan dengan Tuhan. Wir wissen genauso wie diese Schriftgelehrten, die wissen von Bibel, aber die haben keine persönliche Beziehung mit Gott. Sehingga semua penafsiran, pemahaman seringkali berdasarkan hanya kemampuan daya pikir manusia. Sodass alle Übersetzungen von Bibel und von Verse nur anhand Gottes, anhand Intelligenz. Kita lihat kembali di sini tadi hal yang sudah kita baca. Semestinya ahli Taurat dan para imam bertanya kepada orang Majus, kok tahu akan ada raja lahir? Mestinya mereka bertanya begitu kan? Die Deutschen und Schriftgelehrten sollten eigentlich die Weißen sagen, woher weißt du? Ya, Anda bukan orang Yahudi, kok tahu isi Alkitab orang Yahudi? Ihr seid keine Juden, woher kennt ihr die jüdische Bibel? Tapi tidak ada seseorang yang bertanya. Aber niemand hat es gefragt. Dan ketika orang Majus kemudian pergi ke Bethlehem untuk bertemu dengan Yesus, und als die Weißen dann nach Bethlehem geflogen sind, mereka bertemu dengan Yesus, und die haben Jesus getroffen, tapi ahli Taurat, imam-imam tidak pernah bertemu dengan Yesus. Aber die Schriftgelehrten und die Hohenpriester haben Jesus nie getroffen. Dan pada saat Yesus memulai pelayanan, mereka lah yang menentang dan menganiaya dia. Und als Jesus seinen Dienst angefangen hat, genau diese Leute sind gegen ihn. Jadi intinya adalah also der Punkt ist, orang-orang yang tahu Alkitab, Leute, die die Bibel kennen, yang menjadi seperti imam yang melayani, die Hohenpriester, die dienen, tahu segala isi Alkitab, wissen, was in der Bibel steht, tetapi karena kehilangan hubungan dia dengan Tuhan, aber die haben diese Beziehung mit Gott verloren, tidak tahu apa yang Tuhan sedang kerjakan, sodass sie wissen nicht, was Gott im Moment macht. Akibatnya menentang Tuhan. Und deswegen sind die gegen Gott. Walaupun mereka tetap beribadah, Obwohl die gehen weiterhin noch in die Kirche, tapi mereka tidak pernah kenal Yesus. aber die kennen Jesus nie. Sehingga pada saat Tuhan mulai pelayanannya, Sodass als Gott seinen Dienst angefangen hat, mereka bukan menyembah dia, tapi membunuh dia. die haben Gott nicht angebeten, sondern die haben ihn ermordet. Jadi berita Natal yang pertama, Also die erste Weihnachtsgeschichte ist, Tuhan berbicara kepada orang Majus yang cerdas, yang pintar, yang bisa membaca tanda zaman. Gott spricht zu diesen Weißen die Zeichen, die Weltzeichen lesen können, Lewat tanda-tanda über Zeichen, yang mereka bisa mengerti, die verstehen können, yaitu tanda bintang, nämlich Sternzeichen, untuk menemukan Yesus. um Jesus zu finden. Jadi orang-orang cerdas, Also diese kluge Menschen, orang-orang yang sekolah sangat tinggi, die eine sehr hohe Ausbildung, bisa menemukan Yesus. wir können Jesus finden. Caranya gimana? Womit? Mereka harus belajar Alkitab. Wir müssen die Bibel lesen.
Mereka bisa bertanya kepada ahli Taurat, Wir können beim Schriftgelehrten kepada imam, oder beim Priester, tetapi mereka harus berjalan sendiri selanjutnya sesudah itu. aber die Menschen können selbst den Weg gehen. Iya, karena imam sudah tahu tapi tidak pergi dan tidak jalan ke belakangnya. Denn die Priester wissen davon, aber die gehen selber nicht hin. Oke, kita lanjutkan. Weiter. Sekarang perhatikan di sini. Ya. Artinya sekarang apa? Orang-orang yang tahu Alkitab, orang-orang yang melayani Tuhan, itu tidak tahu apa yang Tuhan kerjakan. Das heißt, die Leute, die Gott dienen, die wissen nicht, was Gott im Moment macht. Berarti kita harus kembali untuk bukan hanya tahu Alkitab, tapi bergaul dengan Tuhan. Deswegen wir müssen zurückkehren, nicht nur um die Bibel zu wissen, aber mit diese persönliche Beziehung mit Gott zu haben. Dan bukanlah hal yang aneh kalau kita bisa mendengarkan suara Tuhan kita. Und es ist nichts Merkwürdiges, wenn wir Gottes Stimme hören. Karena dia katakan, aku menaruh rohku di dalam kamu. Denn er sagt, ich habe meinen Geist in dir gegeben. Dan Roh Kudus dikatakan adalah Roh Yesus. Und der Heilige Geist ist Gottes Geist. Jadi seperti di dalam hidup setiap orang Kristen, Und deswegen in jedem Christen ditaruh satu handphone haben wir ein Handy, supaya dia bisa kontak Tuhan dan Tuhan bisa kontak dia. damit die Person Gott anrufen kann und Gott ihn auch anrufen. Tapi pertanyaannya adalah, Aber die Frage ist, berapa banyak orang Kristen wie viele Christen, sekalipun dia pergi gereja-gereja beraliran Pantekosta, obwohl die gehen in einer evangelische, percaya Roh Kudus, die glauben an den Heiligen Geist, yang benar-benar bergaul dengan Roh Kudus, die wirklich eine persönliche Beziehung mit dem Heiligen Geist haben. ini yang hilang. Das ist was verloren Sehingga apa? Ilmu pengetahuan bisa bertumbuh luar biasa, Und deswegen das Wissen wachsen, tapi ada keterbatasannya. aber es gibt eine Begrenzung. Saya masih ingat beberapa tahun lalu saya ketemu satu orang yang sakit di Düsseldorf. Ich erinnere mich, vor ein paar Jahren habe ich einen Kranker getroffen in Düsseldorf, Seorang anak laki-laki yang sakit Eczenkul. ein Junge, der eine Hautentzündung leidet. Dan ilmu kedokteran Jerman, Und die ilmu kedokteran Jerman in Deutschland, yang begitu tinggi die sehr intelligent tidak bisa menyembuhkannya. können ihn nicht heilen. Jadi kita mau perhatikan sekarang orang Majus yang sangat pintar So, wie sehen wir die Weißen, die wirklich klugen? bisa membaca tanda-tanda, Wir können die Zeichen lesen, perlu ditunjukkan isi Alkitab müssen den Inhalt von Liebe gezeigt werden. dengan petunjuk dari Alkitab. Sodass mit Anweisungen von der Bibel Mereka berjalan terus gehen die Weißen dan menemukan Yesus. und haben Jesus gefunden. Artinya Das heißt, Natal bicara tentang orang pintar punya keterbatasan, dia perlu bertemu Yesus untuk menjadi tidak terbatas. das heißt, Weihnachten spricht über kluge Menschen haben Begrenzungen. Die müssen Jesus treffen, damit sie Yang tidak terbatas. unbegrenzt ist. Jadi apa yang ilmu kedokteran tidak bisa lakukan, Und alles, was die Medizinwissenschaft nicht finden können, Tuhan Yesus bisa lakukan. kann Jesus machen. Berapa bulan lalu Vor ein paar Monaten, saya melayani di Jawa Tengah. ich habe in Mitteljava gedient, Sesudah habis firman disampaikan, nach dem Gottesdienst. biasanya saya berdoa untuk tanya apa yang Tuhan mau. Normalerweise bete ich, um zu fragen, was Gott möchte. Di dalam ibadah ada dua lawatan Tuhan. Im Gottesdienst gibt es zwei Gottessalbung. Satu lawatan umum dengan firman, Die erste Salbung ist mit Gottes Wort. tergantung saudara konsentrasinya bagaimana untuk menangkapnya. Es hängt von ihr davon ab, wie konzentriert ihr seid, um Gottes Wort zu empfangen. Tergantung hati saudara untuk mendapatkan sesuatu. Es hängt von eurem Herz ab, wie ihr etwas empfängt. Kalau hati kita keras, Wenn unser Herz kita nggak dapat banyak. hart ist, können wir nicht viel bekommen. Ya, tapi kalau hati kita lembut, Aber wenn unser Herz weich ist, firman yang disampaikan bisa berarti banyak. und Gottes Wort, die heute gepredigt werden, bedeutet sehr viel. Ketiga, tergantung kita punya tingkat studi, tingkat sekolah untuk menangkap apa yang disampaikan. Und drittens, es hängt davon ab, wie gebildet wir sind, um Gottes Wort zu empfangen. Sedangkan yang ada satu jenis lawatan yang namanya lawatan khusus, Und es gibt eine andere Salbung, das heißt yaitu Tuhan bicara langsung kepada saudara, eine spezielle Salbung, das heißt Gott spricht direkt zu euch. baik lewat hamba Tuhan, hamba Tuhan lewat pengkhotbah, Durch den Prediger atau waktu saudara berdoa, saudara bisa dengar sendiri.
Oder als ihr betet, sollt ihr dasselbe hören. Nah, jadi waktu selesai saya berdoa, Also nachdem ich fertig gebetet habe, kemudian Tuhan katakan berdoa buat orang-orang yang punya tumor-tumor. hat Gott gesagt, betet für Leute, die Tumor haben. Jadi ada beberapa orang yang maju ke depan, ke dekat altar. Ein paar Leute sind nach vorne gegangen, Kemudian saya berdoa dann habe ich gebeten, untuk tumor itu dihancurkan. damit der Tumor, Beberapa hari kemudian ein paar Tage danach, saya menerima satu email habe ich eine E-Mail bekommen dari satu orang yang bersaksi. von einer Person, die gezeigt haben, Dia waktu itu hadir tetapi tidak maju karena duduknya jauh di belakang. er war an dem Tag anwesend, aber er konnte nicht nach vorne laufen, weil er sitzt sehr weit hinten. Tapi waktu saya doa dia pegang tumornya di leher di sini besar. Aber als ich gebeten habe, hat er seinen Tumor angefasst. Ketika saya katakan kami hancurkan kuasa tumor itu pecah dan berdarah semua. Also er hat eine Tumor so groß hier am Hals. Und als ich gebeten habe, die Macht des Tumors wird gebrochen, ist der hier geplatzt. Dia pulang ke rumahnya dari gereja dengan seluruh benih darah semua. Mit allem hier vollen Blut. Dan sampai hari ini tumor itu hilang. Und bis heute ist der Tumor weg. Perhatikan sekarang, Tuhan tetap memakai pengetahuan manusia, Gott benutzt immer die Menschen des Wissens, kemampuan berpikir otak manusia, unsere Gedankenkraft, tetapi untuk menjadi tidak terbatas, aber damit wir unbegrenzt sein werden, kita harus kenal Yesus. wir müssen Jesus kennen. Yang kedua, Und zweitens, pelayanan di Surabaya. ich habe einen Dienst in Surabaya. Waktu saya berdoa, Als ich setelah saya menyampaikan firman, nachdem ich Gottes Wort gepredigt habe, Tuhan katakan di sini ada orang punya masalah di dadanya. Gott sagt, hier gibt es eine Person, die Di sebelah kiri. am Herz haben. Kemudian satu orang wanita berdiri, Und dann eine Frau ist aufgestanden. dia katakan saya didiagnose tumor kena kanker stadium 3 di payudaranya. Und ein Doktor hat ihr gesagt, dass sie Terus kita berdoa. Kita berdoa. und haben dann gebetet. Beberapa bulan kemudian saya melayani lagi di sana. Ein paar Monate danach habe ich dort wieder gedient. Dia katakan Und sie hat gesagt, dia sudah periksa semua ke klinik, ke laboratorium. ich habe alles überprüft in der Klinik und im Laboratorium. Semua sel kankernya bersih. Alles über Krebszellen sind weg. Jadi kita mau perhatikan sekarang, Und was wir hier beachten sollen, Tuhan memakai kita punya otak untuk belajar, untuk mencapai sesuatu. Gott benutzt unser Gehirn, unsere Gedanken, damit wir lernen können. Tetapi semua itu ada batasnya. Aber das alles ist begrenzt. Tetapi kalau kita sudah bertemu dengan Tuhan Yesus, Aber wenn wir Gott selber treffen, maka apa yang terbatas menurut manusia, ist alles, was die Menschen denken, begrenzt ist, itu menjadi mungkin karena bersama Tuhan. wird möglich durch Gott. Jadi ini yang pertama, berita Natal. Das ist die erste Weihnachtsgeschichte. Tuhan bicara kepada orang Majus. Gott spricht zu den Weißen. Tuhan tidak bicara kepada orang Israel. Gott hat nicht zu den Israeliten gesprochen. Karena banyak orang merasa kalau sudah punya firman Tuhan, punya Alkitab, Denn viele denken, wenn die Gottes Wort haben, die haben auch Bibel, sudah cukup. das reicht. Saya sudah bisa belajar tentang Tuhan di situ. Ich kann ja über Gott hier lernen. Saya merasa saya sudah tahu semua tentang Tuhan. Ich kenne alles über Gott. Saya nggak perlu bergaul dengan dia. Ich brauche diese Beziehung mit Gott nicht. Itu masalahnya. Und das ist das Problem. Saudara perhatikan ketika di padang gurun, Ihr seht es, als die in der Wüste, Tuhan katakan kepada Musa, buat kemah itu, aku mau tinggal di tengah-tengah umatku. Gott hat gesagt, mach mir einen Tent, ich möchte da wohnen. Apa bedanya antara apa yang disampaikan Tuhan kepada Musa bahwa dia mau tinggal di situ dengan ajaran yang lain? Was ist der Unterschied, als Gott zu Mose gesagt hat, ich möchte da wohnen mit den anderen Lehrern? Kita tahu zaman dulu ajaran-ajaran lain itu Tuhannya di atas gunung sana, di atas gunung sana, di mana, tidak di tengah-tengah umatnya. Denn wir wissen damals, Gott ist über den Berg, über den anderen Berg, aber nie mitten in seinem Volk. Iya, itu masalahnya di situ. Und das ist das Problem. Yang kedua, Und zweitens, berita Natal disampaikan kepada die Weihnachtsgeschichte wurde dann Maria. an Maria. Iya, kita nggak buka, juga akan cepat.
Ketika malaikat Gabriel datang kepada Maria, Als Gabriel zu Maria kam, dia katakan, sagte, kamu akan mengandung. du wirst schwanger. Dan anak yang akan dikandung disebut anak Allah yang Maha Tinggi. Und das Kind, was in deinem Leib ist der Gottes Sohn. Perhatikan, kepada orang Majus mengerti yang akan lahir raja. Schon hier beachten, die Weißen wissen, dass ein König werden geboren. Kepada Maria, Zu Maria, malaikat Gabriel mengatakan anak yang lahir itu anak Allah yang Maha Tinggi. Gabriel sagte, das Kind ist Gottes Allerheiligsten. Bukan raja, Und kein tapi König, anak Allah yang Maha Tinggi. aber Gottes Kind. Bedanya di mana? Was ist der Unterschied? Kalau kita punya hikmat, Wenn wir Weisheit haben, hikmat yang benar, eine richtige Weisheit, Tuhan adalah raja. Gott ist König. Bukan hanya penolong, Nicht nur Helfer, bukan hanya tukang bayar hutang, nicht nur unser bukan Schuldenzahler bukan hanya yang untuk mempertemukan kita dengan jodoh yang tepat, und nicht nur der mit unserem Partner trifft, bukan cuma dokter, nicht nur Heiler, tapi raja yang berkuasa atas hidup kita. aber ein König, der über unser Leben Macht haben. Nah, banyak orang mengikuti Yesus, Und viele Leute folgen Jesus, tapi ujung-ujungnya selalu ingin diikuti Yesus. aber am Ende wollen die, dass Jesus ihnen folgt. Contohnya, Zum Beispiel, kalau sudah rajin ke gereja, wenn ihr in die Kirche geht dia kepingin punya mobil, und möchte ein Auto haben, dia berharap hofft, Tuhan berhasil kasih mobil. Gott, dass Gott ihm ein Auto gibt. Dan karena dia taat, Und weil gehorsam ist, dia ingin Tuhan taat kepada dia memberikan mobil. möchte, dass Gott auch ihm gehorchen und ihm ein Auto gibt. Itu masalahnya. Und das ist das Wichtige. Seorang karyawan sebaik apapun pekerjaannya, Ein Mitarbeiter, wie gut auch er arbeitet, tidak pernah menggantikan pemilik perusahaan. können nie den Inhaber der Firma ersetzen. Dan pemilik perusahaan kemudian menjadi bawahan si karyawan. Und der Inhaber können ja nie nur einfach Mitarbeiter Itu sein. kalau kita pikirannya cerdas seperti orang Majus. Und das ist, wenn wir so eine Weisheit haben wie die Weißen. Tapi banyak orang Kristen sangat bodoh. Aber viele Christen sind sehr stumm. Mereka pikir kalau rajin pergi gereja, Die denken, wenn die fleißig in die Kirche gehen, rajin memberi persembahan, fleißig beim die Opfergabe, rajin kasih perpuluhan, fleißig im Zehntel gehen. sesudah itu Tuhan itu jadi hambanya, nurut apa saja yang dia mau. Und danach ist Gott sozusagen unser Diener, machen alles, was wir wollen. Itu yang banyak terjadi. Und das ist das Baik, kita kembali ke Maria. passiert. Berita Natal disampaikan kepada Maria, Weihnachtsgeschichte wurde an Maria gegeben. ya, bahwa Allah Bapa akan mengirim Yesus, Gott Vater wird Jesus senden. ya, dan dikatakan anak Allah Maha Tinggi. Yesus adalah anak Allah Maha Tinggi. Jesus heißt hier der Allerhöchsten Gottes Kind. Kenapa kepada Maria malaikat Gabriel mengatakan bahwa Yesus itu anak Allah Maha Tinggi? Wieso sagt Gabriel zu Maria, dass Jesus ist Gottes Kind? Kenapa beritanya tidak sama seperti kepada orang Majus bahwa yang akan lahir adalah seorang raja? Wieso ist die Geschichte hier ähnlich wie bei den Weißen, dass ein König geboren wird? Karena Alkitab katakan Maria bukan hanya takut sama Tuhan, Denn die Bibel sagt, Maria hat nicht nur Furcht vor Gott, tetapi mau taat kepada Tuhan, aber sie wollen ihm gehorchen. mau jadi alat Tuhan. Sie möchte Gottes Instrument sein. Maka dia mengerti yang lahir adalah anak Allah. Deswegen versteht sie, dass das Kind, was geboren wird, ist Gottes Kind. Maksudnya adalah, Und das heißt, kalau saudara dan saya jadi Kristen yang benar, wenn ihr und ich ein richtiger Christen sein, saudara akan mengerti contoh-contoh yang Yesus berikan bagaimana seharusnya jadi anak Allah. dann werden wir verstehen die Beispiele, die Jesus uns gegeben hat, wie wir leben sollen. Ya, banyak negara berkembang Viele Industrieländer yang terjemahkan Yesus hanya sebagai Menteri Sosial, haben Jesus übersetzt nur als soziale Minister ist, yang akan memelihara kita yang susah, die uns aufbewahren, yang akan memberikan uang kepada yang nggak punya uang. die Geld geben zu denen, die kein Geld haben. Jadi Yesusnya Yesus sosial. Also der Jesus ist ein sehr sozialer Mensch. Ya, itu yang terjadi. Und das ist was passiert. Ya, kenapa? Warum?
Karena mereka tidak mau hidup taat seperti Maria. Und die wollen nicht in Gehorsamkeit leben wie Maria. Tidak cukup hanya hidup benar. Und das heißt nicht einfach gerecht zu leben. Ya, kita tahu Maria hidup benar. Wir wissen, dass Maria eine gerechtige Person ist. Buktinya sudah tunangan pun dia masih kudus. Weil auch als sie schon verlobt ist, leben die noch in Heiligkeit. Tidak cukup hanya hidup menjauhi dosa. Es reicht nicht, leben und dann Sünde wegzugehen. Tapi harus berani dan mau rela menjadi alatnya Tuhan. Wir müssen tapfer sein und müssen wollen, Gottes Instrument zu sein. Baik, yang ketiga, Und drittens, berita Natal disampaikan kepada Yusuf Weihnachtsgeschichte wurde an Yusuf, bahwa tunangannya akan mengandung. dass seine Verlobte schwanger wird. Ya kan? Tapi ketika dia tahu Maria mengandung, Und als wusste, dass Maria schwanger ist, dia mau pisah, dia mau cerai. möchte mit ihr trennen. Banyak laki-laki Viele Männer di dunia ini in dieser Welt ya hidup kudus seperti Yusuf, leben in der Heiligkeit wie Yusuf, hidup menjauhi dosa, leben weit weg von Sünde, tapi tidak mendukung istrinya untuk jadi alat Tuhan. aber die unterstützen ihre Frau nicht, um Gottes Instrument zu sein. Dan pasti banyak di Jerman sini. Und es gibt bestimmt auch diese hier in Deutschland. Ya, jadi perhatikan di sini, Müssen wir beachten, Yusuf hidup benar, Yusuf ist ein gerechter Mann. hidup kudus, Ist ein heiliger Mann. tetapi tidak mau masuk mengambil bagian dalam rencana Tuhan. Aber wollte nicht mitmachen in Gottes Plan. Banyak orang Kristen seperti itu. Und viele Christen leben so. Mereka semua merencanakan apapun yang tanpa bertanya kepada Tuhan. Die planen alles, ohne Gottes vorher zu fragen. Alasannya adalah, Und bagaimana caranya bertanya? die Ausrede ist so, Saya tidak bisa dengar. wie sage ich ihn, ich kann ihn nicht hören. Sederhana sekali. Kenapa kita tidak bisa dengar? Und das ist sehr simpel. Wieso können wir ihn nicht hören? Karena dasar kekristenan kita salah. Denn unser Christentum, im Grunde unser Christentum ist falsch. Ingat, Seht ihr? Tuhan katakan setiap orang yang datang kepadaku datang mendengar dan melakukan perintahku. Jeder, der zu mir kommt, der hört mein Wort und der tut auch mein Wort. Seperti apa aku akan samakan orang itu? Womit werde ich ihn vergleichen? Seperti orang yang sedang menggali dasar, menggali. Es ist also jemand, der den Boden aufgraben, Untuk membangun rumah. um ein Haus zu bauen. Jadi dasar kekristenan Also der Grund unser Christentum, datang kepada Tuhan zu Jesus zu kommen, untuk mendengarkan Tuhan sein Wort zu hören dan melakukan perintah Tuhan. und seine Befehle zu tun. Tapi kita sudah membolak-balikannya. Aber wir haben das durcheinander gemacht. Kita datang ke Tuhan, Wir kommen zu Gott, kita yang minta segala macam permintaan kita, wir wollen alle unsere Anliegen, dan kita berharap Tuhan yang mengerjakan semua permintaan kita. und wir hoffen, dass Gott das alles macht. Coba perhatikan kembali. Bitte beachten hier. Tuhan katakan, Gott sagt, barang siapa yang datang kepadaku, jeder, der zu mir kommt mendengarkan perkataanku, und hört meine Stimme dan melakukan, und tut es, kita balik. Kita datang ke wir Tuhan, kommen zu Gott, kita yang ngomong, wir beten, Tuhan yang dengar, Gott hört zu. kemudian kita katakan, kerjakanlah Tuhan. Und dann sagen wir, macht es bitte Gott. Itu yang membuat kita tidak bisa mendengar. Und das ist, was wir nicht, weswegen wir seine Stimme Yang kita dengar hanya perkataan pendeta, Was wir hören, ist nur die Stimme vom Prediger, pembicara-pembicara di TV mungkin, vom Redner im Fernsehen vielleicht, hamba-hamba Tuhan. im Gottesdiener. Kita tidak pernah mendengarkan Tuhan. Aber wir haben nie Gottes Stimme gehört. Baik, kita lihat sudah 3 orang. Wir sehen hier schon 3 Leute. Kepada orang Majus, Zu den Weißen, mereka mengerti Yesus Raja. die verstehen, dass Jesus König ist. Kepada Maria, Zu Maria, Yesus anak Allah. Jesus ist Gottes Kind. Kepada Yusuf, Zu Yusuf, Yesus adalah Immanuel. Jesus ist Immanuel. Iya, malaikat katakan dia akan disebut Immanuel. Der Engel sagte, man nennt ihn Immanuel. Allah beserta kita. Gott ist mit uns. Jadi Natal So, Weihnachten, untuk orang Kristen für Christen, yang sampai hari ini die bis heute sudah hidup benar, in Gerechtigkeit leben, tetapi aber tidak mau ambil bagian dalam rencana Tuhan. möchten nicht an Gottes Plan teilnehmen. Yang keempat,
Im 4. ketika Yesus lahir, als Jesus geboren wurde, malaikat-malaikat menampakkan diri kepada para gembala. die Engel haben sich Para gembala. bei den Hirten gezeigt, Iya, di padang. in der Wüste. Apa yang disampaikan? Was haben die gesagt? Bagimu telah lahir juru selamat. Für dich ist ein Heiland geboren. Tidak dikatakan bagimu lahir raja. Die Engel haben nicht gesagt, für dich ist ein König geboren. Bagimu lahir anak Allah. Oder für dich ist ein Gottes Sohn geboren. Tapi juru selamat. Aber Heiland. Kenapa kepada para gembala disampaikan bahwa Yesus adalah juru selamat? Wieso hat der Engel zu den Hirten gesagt, zu dir ist ein Heiland geboren? Para gembala bukanlah orang-orang yang tahu terlalu banyak agama. Denn die Hirten ist nicht ein Schriftgelehrtes. Bukanlah orang-orang yang sekolah tinggi. Die haben auch nicht so hohe Ausbildung. Jadi orang-orang mungkin para imam, Also Leute wie ahli Taurat, oder Schriftgelehrten, memandang mereka mungkin tidak masuk surga. die sehen diese Hirte als Leute, die nie im Himmelreich kommen. Karena hidupnya tidak tiap hari ada di bait Tuhan. Denn deren Leben ist nicht jeden Tag im Gottes Tempel. Jadi Tuhan katakan, bagimu lahir juru So, selamat. hier sagt Gott, für dich ist ein Heiland geboren. Dan yang aneh adalah, Und was merkwürdig ist, saudara dan saya perhatikan, kepada Maria cuma satu malaikat diutus. zu Maria wurde nur eine Engel gesandt. Tetapi kepada para gembala di padang, Aber zu den Hirten, mereka melihat sekumpulan pasukan malaikat. die haben eine Haufen von Engeln Gottes gesehen. Kenapa kepada orang-orang yang sepertinya tidak terlalu tahu agama, Und wieso für diejenigen, die Bibel nicht wirklich kennen, Tuhan mengirim sepasukan malaikat? Gott hat so viele Engel gesandt, Karena Tuhan denn Gott sangat memperhatikan dunia sekuler. schenkt seine Aufmerksamkeit sehr für die säkuläre Welt. Jadi banyak kita melihat kalau orang sungguh-sungguh bekerja, Viele von uns sehen, wenn ein Mensch wirklich kita akan tuduh mereka sebagai hamba uang. wir sagen ihm, das ist die suchen ja nur nach Geld. Oh, sangat duniawi hidupnya. Ja, er lebt sehr weltlich. Nggak tiap hari ke gereja. Geht nicht jeden Tag in die Kirche. Kita akan menghakimi seperti itu. So werden wir. Terima kasih. Jadi perhatikan di sini. Buat orang-orang yang dianggap tidak terlalu rohani, Für Leute, wo wir denken, sind ja nicht wirklich geistlich, tidak terlalu mengerti Alkitab, wir verstehen nicht viel von der Bibel, buat mereka juga Tuhan selamatkan. Gott wollen sie auch erretten. Ini artinya, Und das bedeutet, jangan berpikiran bahwa kalau kita ini rajin gereja, denkt nicht, wenn wir fleißig in die Kirche gehen setiap hari ada di gereja, oder jeden Tag in die Kirche gehen setiap malam mungkin pergi gereja, oder jeden Abend in die Kirche gehen, kita pasti sama. dann werden wir errettet Nggak werden. pasti. Nee, das ist. Baik, jadi 4 hal Also vier Dinge, 4 Punkte. bagi orang-orang yang cerdas. Für weise Leute, Yesus itu raja. Jesus ist ein König. Artinya, Das heißt, kita datang ke dia, wir kommen zu ihm. kita yang membawa sesuatu. Wir bringen etwas für ihn. Orang Majus datang dari begitu jauhnya. Die Weißen aus dem Morgenland kommen aus weitem Weg Dan menurut tradisi Kristen, und laut christlicher Tradition, orang Majus itu ada 3. es waren nur 3 Weißen. Tapi di Alkitab tidak catat berapa orang. Aber in der Bibel steht ja nicht bestimmt, wie viele Leute. Jadi, So, ada yang mengatakan 1 orang dari Iran. einer hat gesagt, eine Person aus Iran. Ya, ada lagi yang saya lupa dari mana. Itu. Jadi, kita mau lihat kembali di sini dulu. Wir wollen sehen, Ya. Kalau kita menjadikan Yesus saja, wenn wir Jesus als König machen, kita datang untuk menyembah. dann kommen wir, um ihn anzubeten. Kita datang bukan untuk mau minta ini, minta itu, minta macam-macam. Wir kommen nicht, um unser Anliegen zu wissen, Justru kita datang membawa sesuatu. aber wir kommen nicht nur mit etwas. Kalau orang Majus dulu dia membawa emas, kemenyan. Und die Weißen haben damals Myrrhe und Gold. Mungkin sekarang yang kita bawa adalah ucapan terima kasih kita. Und vielleicht, was wir heute mitbringen, ist unsere Dankbarkeit. Kita datang ke sana dengan sikap kami siap diperintah. Und wir kommen dahin mit dem
dass wir bereit sind, um die Befehle zu machen. Itu yang dilakukan oleh orang Majus. Und das ist, was die Weißen machen. Yang kedua, Maria. Zweitens, Maria, Dia katakan, jadilah kehendakmu. deine Wille geschehen, hat sie gesagt. Aku hanya hamba Allah. Ich bin ja nur Gottes Dienerin. Jadi yang kedua, Und zweitens ist, kalau kita punya hati seperti Maria, wenn wir ein Herz wie Maria haben, kita akan berkata, dann werden wir jadilah sagen, kehendakmu. deine Wille geschehe. Kita tidak akan terlalu banyak dan hidup dengan penuh permintaan, Wir werden nicht leben mit voller Fürbitte, keinginan, tuntutan. Wollen und Voraussetzungen. Yang ketiga, Und drittens, bagi Yusuf, für Yusuf, kita tidak hidup hanya kudus, wir leben nicht nur in Heiligkeit, tapi mau mendukung orang-orang yang mau dipakai Tuhan. aber wir unterstützen auch Leute, die Gott benutzen wollen. Seperti dia kemudian mengambil Maria. So wie Jesus dann Maria zur Frau nehmen. Pernah saudara bayangkan, Habt ihr euch schon mal vorgestellt, kalau kandungan Maria semakin besar, wenn Marias Bauch größer wird dan Yusuf tidak bersedia mengambilnya seperti itu, und Josef hat Maria aber nicht lange apa yang akan terjadi? was wenn passiert? Maria akan dirajam Maria wird karena hamil versteinigt, tanpa suami. denn sie ist schwanger ohne einen Mann. Jadi yang ketiga, Und drittens, saudara dan saya harus du und ich, wir müssen ambil bagian dalam rencana Tuhan in Gottes Plan teilnehmen dan mendukung orang-orang yang ada untuk melakukan pekerjaan Tuhan. und die Leute unterstützen, die Gottes Plan machen. Yang keempat, Und viertens, sebagai orang-orang sekuler, für die weltliche Leute, jangan merasa denkt ihr nicht, kalau saudara tidak ambil bagian dalam pekerjaan rohani, pelayanan di gereja, wenn ihr nicht an eine weltliche Aufgabe teilnehmt oder in der Kirche gehen, artinya saudara jauh dari Tuhan, das heißt, ihr seid weit weg von Gott saudara tidak mungkin selamat. oder ihr werdet nie gerettet sein. Rasul Paulus katakan, Also, Prophet Paulus sagt, apapun yang kau lakukan, alles was du machst, lakukanlah sungguh-sungguh seperti untuk Tuhan. macht es wirklich wie wenn ihr das für Gott macht. Jadi firman Tuhan katakan, Also Gottes Wort sagt, Tuhan tidak memisahkan orang yang pelayanan itu sebagai rohani, kemudian orang yang bekerja sebagai orang tidak rohani. Gott trennt nicht die Leute, die in der Kirche tätig sind, als geistliche Leute und die Leute, die in der Welt arbeiten, als weltliche Leute. Ini yang kita mau mengerti. Und das ist, was wir verstehen müssen. Baik, sekarang kita akan lanjutkan. Jetzt gehen wir weiter. Sesudah saudara dan saya jadi Kristen, Als ihr Christen geworden sind, terus apa selanjutnya? kommt Nah, ini yang selalu sesudah orang jadi Kristen, und das ist ja immer was, kebiasaannya adalah die Gewohnheit, wenn man Christen mereka hanya jadi jemaat. Sie sind nur Gemeinde. Ya, kemudian mungkin ambil bagian pelayanan-pelayanan di dalam gereja. Die nehmen vielleicht teil im Dienst in der Kirche Dan selesai sampai di situ. und das war's dann. Masih ingat jemaat Antioquia? Erinnert ihr euch an die Gemeinde in Antiochia, Ketika mereka berdoa dan berpuasa, als sie betete und fastete? maka berbicara Roh Kudus. Dann sprach der Heilige Geist: Pisahkan Barnabas dan Saulus bagi tugas yang akan aku nyatakan. Trennt bitte Barnabas und Saulus für die Aufgabe, die ich ihnen gesagt habe. Jadi sesudah pertobatan, Also nach der Buße ada persekutuan, gibt es eine Gemeinschaft kemudian mencari kehendak Tuhan, und dann suchen nach Gottes Wille mencari rencana Tuhan, und suchen nach Gottes Plan. kemudian Tuhan akan ungkapkan Denn Gott wird das offenbaren. dan berjalan di dalam rencana itu. Wir müssen dann in diesem Plan wandern. Dan itu yang hilang di dalam gereja. Und das ist, was in der Kirche verloren gegangen ist. Dari lahir sampai mati orang itu tetap di dalam gereja Von Geburt an bis seinem Tode ist diese Leute immer noch in der dan Kirche. tidak menjadi apa-apa. Und es wurde dann nicht viel geworden. Hanya mungkin menjadi pelayan ya, main musik sampai mati, Ja, nur, er spielt nur Musikinstrumente. jadi penyambut tamu sampai mati, Oder die begrüßen die Leute, die kommen bis zu seinem Tod. dan mereka tidak pernah tahu untuk apa mereka diciptakan. Und die wissen aber nie, wofür Gott sie geschaffen hat. Jadi akhirnya So am Ende, gereja adalah die Kirche ist taman makam bakal pahlawan. Mereka belum jadi pahlawan, cuma bakal pahlawan, sampai mati nggak pernah jadi pahlawan.
Tamat makam, jadi kuburan pahlawan, calon pahlawan. Also, ein Ort, um die zukünftige Helden zu begraben, ist die Kirche. Karena mereka Denn die tidak pernah diungkapkan wurde nicht offenbart, apa rencana Tuhan dalam hidup mereka. was der Bestand in ihrem Leben ist. Profesor Peter Wegner Professor Peter Wegner menulis, hat geschrieben, orang-orang yang bertobat menjadi Kristen, Leute, die sich bekehrt haben und Christen geworden sind, ketika dari mulai mereka bertobat von dem Punkt an, menjadi anggota gereja, als die von der Buße und ein Gemeindemitglied semangat mereka hanya 2 tahun. deren Leidenschaft hält nur für 2 Jahre lang. Sesudah itu kembali mereka biasa-biasa lagi. Sind die dann wieder wie normale Menschen Tidak bertumbuh. und die wachsen nicht. Itu yang terjadi. Und das ist was passiert. Saudara tahu ketika saudara dan saya dipanggil, Wisst ihr, als Jesus du und ich gerufen hat, kitab Mazmur katakan, Psalm sagt, sebelum ada satupun hari-harinya Tuhan sudah tulis. bevor ihr die Tage habt, hat Gott schon geschrieben. Masalahnya sekarang, Wenn das Problem ist, kita tidak tahu hari ini Tuhan suruh kita apa. wir wissen nicht, was Gott heute von uns verlangt. Tahun depan Tuhan suruh kita apa. Was Gott von uns nächstes Jahr Kita hanya jalani saja. Wir gehen ja. Kita percaya Alkitab. Wir glauben zwar an die Bibel Kita mengerti yang ditulis, und wir verstehen, was darin geschrieben steht, tapi hidup kita jauh dari yang ditulis. aber unser Leben ist weit weg von was hier geschrieben steht. Dan kita merasa itu biasa. Und wir fühlen so, als das ist ja Tidak salah, nicht tidak falsch. berdosa. Wir entschuldigen uns. Tidak ada yang keliru di situ. Es ist nicht verkehrt. Ingat saudara, Denkt daran, ketika Tuhan mengutus Nabi Samuel kepada Daud, als Gott Prophet Samuel zu David gesandt hat, Tuhan bicara tentang rencana menjadikan Daud apa. Gott sprach über einen Plan, was mit David machen möchte. Dan kalau Rasul Paulus katakan, Und Paulus sagt, dasar gereja adalah der Grund des Christentums die Kirche ist. Rasul dan Nabi. Propheten und Apostel. Asik. Tetapi yang kita lihat sekarang, Aber was wir hier sehen, dasar gereja adalah gembala. der Basis von der Kirche ist der Prediger, der Hirte. Akibatnya adalah Und deswegen, yang pertama, erstens, Alkitab katakan di Kisah Rasul, Bibel sagt in Apostelgeschichte, rasul-rasul denn die Apostel memutuskan ajaran yang benar dan yang salah. haben entschieden, die richtige Lehre und die falsche Lehre. Contohnya, Zum Beispiel, waktu terjadi masalah tentang sunat, als es da ein Problem gab wegen Beschnitt. rasul-rasul bersidang Die Apostel haben dan memutuskan entschieden, orang-orang yang menjadi Kristen dass die Leute, die Christen tidak perlu werden, sunat. brauchen nicht Beschneidung. Jadi dasar gereja Also der Grund von der Kirche ist pengajaran yang benar, eine wahrhaftige Lehre. bukan rasanya benar, mungkin benar, kelihatannya benar. Er stürzt sich nicht direkt auch richtig aus oder sieht richtig aus. Bagaimana rasul-rasul punya keputusan dikatakan benar? Und wie können die Apostel diese Entscheidung verfallen? Nanti baca sendiri. Dann könnt ihr selber lesen. Rasul-rasul waktu menulis surat, Die Apostel, als die Briefe mereka katakan adalah keputusan Roh Kudus dan keputusan kami. haben die geschrieben, das ist die Entscheidung von dem Heiligen Geist und unsere Entscheidung auch. Mereka menetapkan teologi yang benar Die haben die wahrhaftige Theologielehre, dengan bertanya kepada Roh Kudus, indem sie den Heiligen Geist fragen. bukan pakai alasan, nalar dan lain-lain, Und nicht durch Ausrede oder ich denke oder und so weiter. atau kepintaran berbicara. Oder keine Intelligenz. Tapi itu yang terjadi sekarang. Und das ist ja was heutzutage Orang passiert. bikin teologi karena dia pintar. Leute machen eine Theologielehre, weil sie klug ist. Hasilnya Und das Ergebnis ist, kita semakin jauh dari kebenaran. wir wandeln uns weit weg von der Wahrheit. Baik, kita akan kembali di sini. So, sekarang wir schon die, Engkau dan saya dipanggil. du und ich, wir sind berufen. Sesudah dipanggil harus bertumbuh. Nach dieser Berufung müssen wir wachsen. Sekarang kita akan buka Alkitab kita. Schlagen wir jetzt auf.
Kita akan buka kitab Efesus Ein Epheserbrief, pasal 4 Vers 4, ayat ke 11. 4. Epheserbrief, Vers 11. Ayat 11 silakan. Und hat einige als Apostel eingesetzt, einige als Propheten, einige als Evangelisten, einige als Hirten und Lehrer, damit die Heiligen zugerichtet. Kita setiap tahun merayakan kenaikan Tuhan Yesus. Jedes Jahr feiern wir über die Kenaikan Tuhan Yesus ke surga. Christi Himmelfahrt. Tetapi kita tidak pernah berbicara tentang waktu dia naik, dia mengiring 5 jabatan itu. Aber wir haben nie gesprochen, als er nach oben gereist ist, hat er diese Kunst Akibatnya und der Rostvoll kita hanya tahu tentang gembala, und diese Kunst gaben und der Rostvoll pelayanan gembala. den Dienst einer Hirte. Kita tahu kalau kita pergi gereja ada gembala Wir wissen, wenn wir in die Kirche gehen, die Kirche hat einen Hirte, yang nanti kalau kita dewasa als wir erwachsen werden, memberkati pernikahan kita. unsere Hochzeit segnen. Kalau kita punya anak, Und wenn wir Kinder haben, menyerah apa kita serahkan ke Tuhan, dia juga akan berdoakan. bei Kinderdarbringung beten die auch für unsere Waktu kita Kinder. mati, dia akan di depan peti mendoakan juga. Und als wir sterben, steht er vor unserem Sarg und Kita betet. jarang mengenal pelayanan Nabi. Selten kennen wir der Dienst als einen Prophet. Kita tahu mau penginjil. Kalau penginjil dia pergi ke negara-negara mana jauh-jauh untuk memberitakan firman. Und Evangelisten kennen wir, dass Evangelisten durch die ganze Welt gereist ist, um Gottes Wort zu verkündigen. Tapi banyak kita tidak mengerti pelayanan Nabi. Aber viele von uns kennen nicht, was ein Prophet macht. Jadi jelas, So hier ist dort, firman Tuhan katakan, gereja dasarnya rasul. Gott sagt, die Bibel sagt, der Grund oder der Basis Gottes Kirche ist die Apostellehrer. Tugas rasul Und die Aufgabe von Aposteln ist, memberi keputusan tentang pengajaran zu entscheiden über eine Lehre, yang benar dan salah, eine richtige und eine falsche Lehre. bukan karena dia menganut salah satu teologi, Nicht, weil sie eine Theologielehre bukan karena dia pengikut Wesley, nicht, weil sie Anhänger von Calvin, Wesley ist oder Calvin Martin Luther, oder Martin Luther, tapi karena dia pengikut Roh Kudus. aber weil sie Anhänger vom Heiligen Geist ist. Ini yang kedua, Und zweitens, dasar gereja adalah nabi. der Grund für eine Kirche ist Propheten. Lewat nabi-nabi, Durch Propheten, Tuhan bicara apa yang dia mau Gott spricht, was er will di gereja. in der Kirche. Apa yang Tuhan tugaskan orang-orang di gereja. Welche Aufgaben Gott erteilt hat in der Kirche. Apa panggilan orang-orang itu secara khusus. Welche Berufung hat diejenige persönlich. Bukan hanya sebagai pendengar khotbah setiap minggu. Und nicht nur als Zuhörer vom Predigen. Sampai mereka mati. Bis zu den Tod. Beberapa tahun lalu, Vor ein paar Jahren, saya khotbah di satu gereja. ich habe in meiner Kirche gepredigt Kemudian setelah selesai ibadah, und nach dem Gottesdienst Tuhan katakan kepada saya, Gott hat zu mir gesagt, beritahu itu pemain keyboard. sprich zu dem Pianisten oder Keyboard. Dia bukan pemain keyboard. Er ist kein Musiker, Dia adalah seorang pembalap. er ist ein Hirte. Tinggalkan pelayanan sebagai pemain keyboard Er soll sein Musikinstrument dan wegnehmen mulai mengembalakan. und fängt an als Hirt zu pflegen. Kemudian Und dann dia ambil langkah iman, haben die den Glauben dia berhenti jadi pemain keyboard, haben aufgehört, Keyboard zu spielen. dan sekarang gerejanya sudah ratusan orang. Und in seiner Kirche kommen schon Hunderte von Menschen. Jadi saudara perhatikan, So, was ihr hier seht, kalau sebuah perusahaan wenn eine Firma memasang ada lowongan kerja, eine Anzeige stellt, dass es Jobangebote gibt, jelas yang mau diambil apa, sebagai apa ditempatkan, sebagai apa. steht beschrieben, wofür diese Arbeit benötigt wird. Tidak pernah ada ditulis ada lowongan kerja, pekerjaan, nanti belum tahu. Steht nie geschrieben, wir haben hier Jobangebote, aber wir wissen noch nicht für was. Nah, persis seperti itulah sebenarnya gereja. Und genau so wie die Anzeige ist die Kirche. Saudara dan saya ketika dipanggil Tuhan So und ich, als Gott uns berufen jadi hat, umat Tuhan,
Gottes Gemeinde zu werden. Tuhan sudah tahu di pikirannya Gott hat in seinem Gedanken schon gesetzt, saudara mau dijadikan apa. was mit euch machen will. Tapi yang jadi masalah adalah Aber das Problem ist, saudara dan saya tidak pernah didewasakan. wir sind nie erwachsen. Yesus hanya diberitakan kalau saudara nanti punya masalah ditolong. Evangelium wird nur berichtet, wenn ihr Probleme habt und Hilfe braucht. Kalau kepingin mobil nanti dikirimkan. Wenn ihr Auto braucht, wird ein Auto gesandt. Sehingga kita tidak pernah mengerti kita dipanggil untuk menjadi apa. Sodass wir nie verstehen, wofür wir eigentlich berufen sind. Perhatikan. Pass auf. Kalau saudara dan saya ditebus oleh Yesus, darah Yesus yang begitu mahal, Wenn Gott uns gekauft hat mit seinem teuren Blut, maukah saudara membeli handphone wollt ihr ein Handy kaufen, yang cuma bisa dipakai menelpon die, mit dem ihr nur dan anrufen kirim könnt SMS, oder SMS verschicken könnt, tapi harganya 1.000 euro? aber der Preis kostet 1.000 Euro? Mau? Wollt ihr so ein Handy Mau? kaufen? Mau saudara? Wollt ihr? Pasti saudara akan bilang terlalu mahal. Ich sag bestimmt, nein, das ist zu Tapi teuer. kalau dia bisa kirim gambar, kirim video lewat telepon itu, Aber wenn das Handy auch noch Video oder Bilder verschicken kann dia punya banyak kemampuan, und viele andere Funktionen hat, saudara akan bilang, oke, tidak mahal. dann sagt ihr, ja, es ist nicht teuer. Betul? Stimmt? Sama seperti Yesus waktu menebus kita. Und das ist genauso, als Jesus uns erkauft hat. Harganya Yesus berapa? Wie viel kostet Ada yang bisa katakan harganya berapa? Bisa dihitung? Kira-kira harganya Yesus? Wie viel er kostet? Ada? Tidak ada kan? Tidak bisa kan? Ada. Sangat berharga kan? Denn er ist sehr wertvoll. Nah, itu ditukar oleh Bapa untuk mendapatkan kita. Und Gott hat Jesus getauscht, um uns zu bekommen. Kita dibeli sangat mahal, Wir wurden für sehr teuren Preis gekauft, tapi bunganya sangat sedikit. hat aber nur sehr geringe Nutzung. Malah kerjanya bukan bekerja, Und wir arbeiten nicht, tapi hanya meminta. wir beten nur. Coba perhatikan. Achtet, Saudara sudah beli handphone yang mahal, ich habe ein teures Handy gekauft. hanya bisa menelpon dan kirim SMS, Anrufe und SMS verschicken. foto tidak bisa, Man kein Foto dengar musik tidak bisa, kein Musik hören, seperti handphone yang lama. so wie ein ganz altes Saudara Handy. beli $1.000, Und das Handy habe ich für 1.000 Euro gekauft. terus tiap 1 minggu dia rusak, harus diperbaiki. Und jede Woche ist das Handy kaputt gegangen, muss repariert werden. Kira-kira yang beli rugi tidak? Dann seid ihr als Käufer ja, Itu yang terjadi sama orang Kristen. und das ist ja mit Christen passiert. Sudah dibeli sangat mahal, Wurde einen teuren Preis bezahlt, tapi tiap bulan juga minta ini, minta itu, tiap hari minta terus. Jadi sudah mahal sekali, terus lebih merugikan setiap saat. und jeden Monat brauchen wir dies und brauchen wir das und jeden Tag brauchen wir irgendetwas, sodass wir keinen Umsatz machen, sondern Coba perhatikan. von durch. Kalau saya punya HP, Wenn ihr ein Handy habt dipakai sebulan rusak, und nach einem Monat Nutzung kaputt geht, di service, wurde repariert katakan 50 euro, und diese Reparatur kostet 50 Euro. bulan depan rusak lagi, Im nächsten Monat ist der service wieder 50 euro lagi, die Reparatur kostet schon wieder 50 Euro. bulan depannya lagi rusak lagi, Im nächsten Monat ist schon wieder service lagi. wird repariert. Apakah saya akan terus pelihara HP itu atau saya buang dan saya beli yang baru? Denkt ihr, werde ich dieses Handy weiterhin benutzen oder will ich einfach wegschmeißen und ein neues kaufen? Nah, banyak orang Kristen Und jeder Christen, seperti HP rusak. wie dieses kaputtes Handy. Setiap saat Tuhan butuh biaya lagi untuk memelihara dia. Und jedes Mal braucht muss Gott dafür bezahlen, um uns zu reparieren. Dan dia berharap Tuhan tetap sayang dia. Und er hofft, dass Gott ihn trotzdem noch liebt. Itu orang Kristen yang aneh. Und das ist eine merkwürdige Christen. Baik, sekarang kita akan perhatikan. So jetzt lesen Ya, wir. dasarnya adalah rasul dan nabi. Sesudah saudara dipanggil, Der Grund des Christentums ist Apostel und Propheten. saudara dan saya diajarkan Nach Berufung teologi yang benar. wenn wir wieder von einer wahrhaftigen Teologi yang diputuskan oleh Roh Kudus, eine Theologie, die von Heiligen Geist entschieden wurde bukan oleh bapak-bapak gereja. und nicht durch die
die Ältesten der Kirche, Sehingga saudara mengerti kebenaran. sodass ihr die Wahrheit versteht Kemudian nabi-nabi und dann die Propheten, akan memberitahu saudara sagt euch, apa rencana Tuhan dalam hidup saudara. was Gottes Plan in eurem Leben ist. Ini yang hilang di gereja. Und das ist das in der Kirche verloren. Mereka dihadapkan hanya menjadi jemaat yang setia, Die sind nur als eine treue Gemeinde donatur yang suka memberi, und ein Donator, die freilich gibt. dan jemaat yang hanya mengatakan iya dan iya terhadap pimpinan. Eine Gemeinde, die immer nur Ja und Ja sagt. Tidak boleh membantah, Leiter dürfen ihm nicht widersprechen. karena pendeta adalah wakil Tuhan. Priester ist ja Gottes Vertreter. Ya. Kelihatannya mereka wakil Tuhan, Es sieht so aus, als ob die Gottes Vertreter, tapi belum tentu mereka dekat sama Tuhan. aber die haben diese persönliche Beziehung mit keiner Gewissheit. Jadi ingat, Also denkt daran, Rasul Prophet Apostel memberikan teologi yang benar, gibt uns die wahrhaftige Theologie, sehingga kita mengerti kita dipanggil jadi apa, sodass wir verstehen können, wofür wir berufen seid, untuk apa kita dipanggil, wofür diese Berufung ist, untuk apa kita dijadikan jemaat diajar setiap saat. wofür wir eine Gemeinde, eine Kirche ist und die Gottes Lehre jedes Mal empfängt. Kita dipersiapkan. Wir werden vorbereitet. Kemudian Nabi Und dann Propheten akan memberikan penugasannya dijadikan apa sebenarnya, gibt dann diese Zusendung oder Aufgabe, was wir machen müssen. sehingga saudara dan saya jadi maksimal Sodass du und ich mit maximal di dalam Tuhan. in Gottes Ingat firman Tuhan katakan, denken, was Gottes Wort kita sagt. yang di dalam Kristus Wir in Christus sein. tidak lagi mati atau hidup untuk diri sendiri. Ist nicht mehr leben oder sterben für uns selbst. Berarti Und das heißt, kita dipanggil wir sind berufen, untuk berguna buat orang lain. damit wir den anderen nützlich sein können. Kalau kita punya uang banyak, Wenn wir viel Geld haben, kita mudah untuk jadi berguna. es ist einfach, dass wir für den anderen nützlich sein können. Misalnya gereja mau buat kegiatan, Wenn zum Beispiel eine Kirche möchte kita bisa sumbang. wir können Geld geben. Pendeta mobilnya tua, Wenn der Fahrer ein altes Auto hat, kita bisa belikan baru. wir können ein neues. Tapi bagaimana kalau kita tidak punya uang? Aber was ist denn, wenn wir kein Geld haben? Bagaimana kita bisa berguna? Wie können wir nützlich sein? Bisa? Das geht. Jawabannya bisa. Die Antwort ist, Rasul Paulus katakan, Apostel Paulus sagt, kami miskin tapi memberkaya banyak orang. wir sind reich, wir sind arm, wir machen aber die anderen reich. Bagaimana caranya orang miskin membuat orang lain kaya? Wir können den anderen reich machen. Bisa. Das geht. Di dalam pelayanan saya, In meinem Dienst saya banyak bertemu habe ich viele dengan para pengusaha. Tuhan bicara kepada mereka. und Gott spricht zu denen, Apa yang mereka harus lakukan was die machen di sollen dalam usaha mereka. in ihrer Geschäft. Tahun lalu, Vor einem Jahr, ketika saya berdoa, als ich betete, dolar masih 11.000 ein Dollar ist 11.000 Rupiah dan Tuhan katakan und Gott sagte, dolar akan menjadi 9.000. Dollar wird 9.000 Rupiah. Jadi saya katakan kepada banyak pengusaha, So sagte ich zu diese Geschäftsleute, kalau kau punya dolar, wenn ihr Dollar habt, juallah semua, solltet jetzt karena dolar itu akan turun umtauschen, menjadi 9.000. den Wert bringen zu 9.000 Dari mana saya tahu? Woher weiß ich es? Pertanyaannya, Die Frage ist, apakah saya sekolah di Harvard? habe ich denn eine Ausbildung in Harvard, Maka tahu. sodass ich so von Apa Yusuf dulu sekolahnya di Jerman? hat Yusuf denn damals in German studiert, in Deutschland studiert, Sampai waktu dipanggil Firaun bisa mengartikan mimpi. sodass als der Pharao ihn berufen hat, der kann die Träume Karena dia dekat dengan Tuhan. Halleluja, nur weil er eine enge Beziehung mit Gott hat. Waktu pemilihan presiden Der Präsidentschaft Di Indonesia? in di Indonesia, Indonesien, para hamba Tuhan Gottesdiener, itu sepakat mendukung salah satu calon. die sind sich einig und die haben eine Partei unterstützt.
Tetapi Tuhan katakan kepada saya, Aber Gott hat zu mir gesagt, presidennya akan tetap sama. der Präsident bleibt derselbe. Presiden yang sekarang Der heutige Präsident akan menang lagi di dalam pemilu. wird dann wieder in seinem nächsten Dan dia menang. gewinnen. Dan dia menang. Und er hat auch gewonnen. Sekarang perhatikan di sini. Müssen wir hier beachten, Sesudah kita jadi jemaat, als wir Gemeinde kita harus diajar pengajaran yang benar, wir brauchen eine richtige Lehre, pengajaran yang sehat, eine gesunde Lehre, untuk menjadikan kita terlatih terdiri, damit wir gebildet sein, untuk mengerjakan apa yang Tuhan sudah siapkan buat kita. damit wir ausgebildet sein und bereit sind, um Gottes Aufgabe zu Bukan hanya sekedar pelayanan, Und nicht nur einfach ein Dienst, termasuk juga kita kerja apa, di mana, das gehört auch dazu, wo wir arbeiten und termasuk waktu kita kuliah kita harus ambil jurusan apa. und auch als wir in der Uni waren, welche Fach, Itu semua bisa ditanyakan. das alles können wir Gott fragen. Termasuk mau bekerja, Und auch wenn wir arbeiten möchten, semua bisa ditanya. wir können das alles fragen. Sekitar 1,5 tahun lalu, Vor ungefähr 1,5 Jahren satu orang sarjana eine Diplommann datang ke saya. ist zu mir gekommen. Dia katakan, tolong doakan saya. Bitte bete für mich. Saya harus menerima tawaran yang mana dari perusahaan-perusahaan yang ada. Welche Angebote von welcher Firma ich annehmen muss. Dia memasukkan lamaran ke beberapa perusahaan, Er hat sich an viele Firmen beworben dan beberapa perusahaan itu menerima dia. und manche Firmen haben ihn angenommen Dan dia bingung, und er ist jetzt verwirrt. saya harus milih yang mana sekarang. Welche Firma muss ich jetzt annehmen? Kemudian kita berdoa, Und dann haben wir gebetet dan Tuhan katakan, und Gott sagte, kamu harus mengambil pekerjaan di perusahaan yang pertama kali mengirim surat ke kamu bahwa kamu diterima. du musst dieses Angebot annehmen zu der Firma, die zum ersten Mal die Antwort schickt. Dia katakan kepada saya, Und er sagt zu mir, Bapak, Herr, perusahaan yang pertama itu gajinya kecil. aber die erste Firma zahlt mir nur sehr wenig. Saya rasa saya mau bekerja di perusahaan yang lain Ich denke, ich möchte in einer anderen yang Firma, menawarkan gaji lebih besar. die mir ein besseres Gehalt anbieten. Saya katakan kepada dia, Und dann sagte ich zu ihm, Tuhan katakan kamu harus ambil perusahaan yang pertama. Gott sagt, du musst die erste Firma annehmen. Dia bilang, tapi gajinya kecil. Aber ich habe nur wenig Gehalt bekommen. Saya tetap katakan, Und ich sagte trotzdem, saya tidak bisa rubah pesan Tuhan. ich kann Gottes Nachricht nicht ändern. Saya tidak tahu bahwa perusahaan itu menawarkan gaji yang kecil. Ich weiß ja nicht von dem Gehalt. Tapi engkau harus mengambil. Aber du musst diese Angebot zu Harus bekerja di perusahaan itu. in dieser Firma arbeiten. Dia taat, Und er ist dann gehorsam. dia bekerja di perusahaan itu. Er arbeitet in der Firma. Hasilnya sangat buruk. Und das Ergebnis ist furchtbar schlecht. Sebagai sarjana, Als Diplomant dia disuruh di samping pekerjaan utamanya dia disuruh membersihkan kantor, ngepel dan lain-lain. neben seiner Hauptaufgabe muss er auch seine Firma kehren und sauber machen. Berbeda dengan di Jerman. Und das ist ja anders als hier in Kalau Deutschland. di Indonesia, In Indonesien, orang yang sudah sarjana biasanya tidak mau pekerjaan ngepel dan lain-lain, lebih baik menganggur. Leute, die Diplom haben, wollen nicht diese dreckige Arbeit als Lebih baik mereka menganggur. Dann werden die lieber arbeitslos. Ya, karena mereka rasa mereka sudah sarjana. Dann denken ich habe ja Diplom in der Tasche. Dia menangis. Wir hat dann geweint. Dia telepon saya. Dann bin ich angerufen. Saya mau keluar, Pak. Möchte diese Firma verlassen. Saya mau berhenti. Möchte aufhören. Saya malu. Ich schäme mich. Saya disuruh ngepel. Muss den Boden abwischen. Saya katakan kepada dia, Und dann sage ich zu ihm, diam di sana. bleib dort. Tidak boleh pindah. Du darfst den Job nicht Dia wechseln. belajar taat. Und er Dia tidak pindah. hat gelernt, gehorsam zu sein und er hat seinen Job nicht gewechselt. Tidak sampai 3 bulan, Nicht mal 3 Monate. pimpinan kantornya Sein Leiter mengundurkan diri. hat gekündigt. Karena dia dari dari jurusan yang sama, Und weil er das Gleiche studiert hat dengan kepala kantornya, mit seinem Leiter, maka dialah yang diangkat menjadi kepala kantor wurde er zur Leiter dalam waktu 3 wurde er bulan. Leiter geworden.
nur in 3 Monaten. Kalau dia keluar, Wenn er gekündigt hat, tidak mungkin menjadi kepala kantor dalam waktu 3 bulan. würde er nie schaffen, Abteilungsleiter zu sein, nur in 3 Monaten. Yang kedua, Und zweitens, seorang wakil pimpinan bank, wakil direktur bank. Stellvertreter von einem Bankdirektor. Waktu saya ketemu dia, Und als ich ihn traf, Tuhan katakan, was sampaikan kepada anakku, sagte meinem Sohn, tidak boleh pindah. du darfst den Job nicht wechseln. Dia katakan, Bapak, Er sagte, Herr, saya sudah mengajukan surat untuk minta dipindah. ich habe meine Anforderungsbrief gegeben, damit ich die Abteilung wechseln kann. Saya tidak cocok dengan pimpinan saya. Ich und mein Leiter, wir verstehen uns nicht gut. Pimpinan saya selalu menekan saya. Mein Leiter setzt mich immer unter Druck. Jadi saya minta kepada pimpinan di pusat Jakarta Und deswegen habe ich bei der Zentrale untuk memindahkan saya ke Sulawesi. gewesen, damit ich von Jakarta nach Sulawesi komme. Tuhan katakan, Und Gott sagte, tidak boleh pindah. du darfst nicht gehen. Diam di situ. Bleib Dia katakan, saya sudah kirim suratnya Und er sagte, ich habe aber den Brief schon geschickt dan sudah disetujui. und habe auch die Zusage bekommen. Saya akan dipindah ke Makassar. Ich werde nach Makassar gehen. Saya katakan, cabut surat itu. Und sagte ich, dann nimmst den Brief zurück. Batalkan. Absagen. Sagt ab. Kemudian dia batalkan. Und dann hat er abgesagt. Pimpinannya dipindah. Sein Leiter wurde woanders. Dia menjadi pimpinan di sana. Und er wurde dann dort Leiter. Mungkin rasanya tidak ada yang aneh. Hört sich bestimmt vielleicht normal, ganz normal an. Dari wakil langsung menjadi pimpinan. Vom Stellvertreter zum Direktor. Tetapi Aber di bank itu in dieser Bank, seorang wakil pimpinan ein Stellvertreter tidak bisa langsung menjadi pimpinan. kann nicht einfach Direktor werden. Harus dipindah Die müssen woanders erstmal menjadi pimpinan di bank yang lebih kecil. und Leiter werden in andere Kantor cabang yang lebih kecil. Zweig, in einer kleineren Bank. Iya, tapi dia bisa langsung menjadi pimpinan di bank yang sama. Aber er konnte sofort Direktor werden in derselben Bank. Dan itu tidak pernah terjadi di bank itu. Und sowas würde nie in der Bank passieren, wie in der Bank. Jadi perhatikan ini. So, achten Sie jetzt hier. Katanya Tuhan membuat mujizat. Jetzt, ihr hört ja immer, dass Gott Wunder macht. Nah, Tuhan itu ajaib, Dass Gott einen wunderbaren luar biasa. Ja. Tapi kenapa yang kita alami semua biasa? Aber wieso, alles was wir in unserem Leben erleben, ist einfach nur ganz normal. Mana mujizat? Wo sind die Wunder? Karena kita tidak berjalan menurut pimpinan Tuhan. Weil wir nicht in Gottes Leitung leben. Yang ketiga, Und drittens, ada satu orang anak muda sakit. ein Junge ist krank. Sudah diperiksa semua, darah sudah diambil, diperiksa laboratorium, semua tidak tahu sakitnya di mana. Und ihm wurde alles untersucht, wurde auch Blut abgenommen und alles. Man kann aber nicht erkennen, wo er krank ist. Jadi ganti dari satu rumah sakit ke rumah sakit yang lain. Und er hat dann von einem Krankenhaus in einem anderen Krankenhaus. Ganti dokter lagi. Hatten dauernd die Ärzte gewechselt. Kemudian Und dann, kami pergi berdoa. wir haben gebeten. Kemudian Tuhan tunjukkan di sini. Und Gott zeigt hier Dari yang sakit itu, im Bauch. Tuhan katakan suruh foto di situ. Und er sagt zu der kranken Junge, du musst dann hier fotografiert werden. Kemudian dokter yang X-ray, Und dann der Doktor hat ein Röntgen gemacht. ternyata dia punya mah pecah. Sein Magen ist geplatzt. Sudah ketahuan satu penyakit sekarang. So, jetzt ist eine Krankheit Mahnya pecah. bekannt. Diobati, Der Magen ist tetapi geplatzt. dia tetap sakit. Die haben Medikamenten bekommen, aber er ist weiterhin krank. Kemudian Tuhan kasih saya lihat sesuatu. Und Gott hat mir was gezeigt. Di rumah orang tuanya, Im Haus seines Eltern, mereka menyimpan satu patung untuk menyembah. die haben eine Figur und die beten diese Figur an. Kemudian saya tanya, Und dann habe ich ihn gefragt, adakah patung seperti ini bentuknya? wie gibt denn diese Figur? Ininya seperti ini,
so hoch ist die Figur. Dia katakan ada. Und ich meine, ja, solche Skulptur. Saya suruh telepon siapa yang ada di rumah, Ich habe ihm gesagt, ruf bei dir zu Hause an hancurkan itu patung. und zerstöre diese Skulptur. Ternyata mereka tidak hancurkan, Aber die haben diese Skulptur nicht zerstört tapi mereka kasih orang lain. und die haben es weiterhin verschenkt. Beberapa hari kemudian, Und dann ein paar Tage danach, keadaannya tambah parah. sein Zustand verschlechtert Seluruh kulitnya menjadi merah. und die bekommen Rötungen überall in seinem Haus Ternyata dia kena komplikasi, und es gibt eine Komplikation. mahnya pecah. Sein Magen ist ja geplatzt Kemudian dia kena malaria und dann hat er Malaria, dan demam berdarah. Tinggi Fieber. Fieber, hohe Fieber, Tinggi Fieber. tinggi Fieber, Tinggi Fieber. tinggi Fieber. Ya, itu 3. Ja, die ist 3. Dan yang sakit demam berdarahnya terlambat diketahui. Und dieser Fieber wurde aber zu spät. Semua pembuluh darahnya sudah pecah. Das heißt, alle seine Vene sind geplatzt schon. Dokter angkat tangan. Und die Ärzte die Hände hoch, weil das ist schon viel zu spät. Roh Kudus katakan, Der Heilige Geist sagt aber, beritahu bapaknya, sagt dem Vater, minta kepada Yesus er soll bei Jesus sagen, disembuhkan dalam waktu 3 hari. und dieser Sohn wird dann in 3 Tagen geheilt. Bapaknya belum jadi Kristen. Und sein Vater ist noch nicht Christen. Saya katakan kepada bapaknya, Ich habe zu seinem Vater gesagt, mau anakmu sembuh? willst du, dass dein Sohn Dia katakan, geheilt mau. wird? Ja. Ikuti doa saya. Dann folgt mir nach, wie ich bete. Saya pimpin dia berdoa Dann habe ich dann untuk menerima Tuhan Yesus. ihm geleitet, wie er Jesus annehmen in meinem Gebet. Dan minta anaknya sembuh dalam 3 hari. Und bittet, dass sein Sohn in 3 Tagen geheilt Di wird. Indonesia banyak orang malaria kemudian kena meningitis. In Indonesien ist es oft der Fall, dass wenn man diese tinggi Fieber hat Terus meningitis, und dann hat er Probleme kena di saraf, kemudian meninggal. und er dann die Nerven im Kopf bedrücken und stirbt dann. Kita berdoa bersama. Und wir haben zusammen gebetet Waktu itu Selasa. und es war am Dienstag, Jumat pagi, am Freitagmorgen, mujizat terjadi. Wunder geschah. Seluruh tubuhnya normal, seluruh kiri kembali seperti biasa. All seine Haut und sein Körper ist wieder normal, ist wieder normal. Sabtu malam, Und am Samstagabend mereka berkumpul bersama untuk ibadah mengucap syukur kepada Tuhan. haben sie zusammen einen kleinen Gottesdienst gemacht, um Gott preisen um zu loben. Kita punya Alkitab, Wir haben eine Bibel. kita punya Yesus yang Maha Kuasa, Wir haben eine unglaubliche Herr, tetapi Yesus yang Maha Kuasa itu aber dieser wunderbare Herr jarang sekali kita lihat menunjukkan kuasanya. und dieser allmächtige Herr, wir sehen selten von seiner Macht, Karena hubungan kita dengan Tuhan, weil das ist wegen unserer Beziehung mit Gott, hubungan pribadi dengan Tuhan unsere persönliche Beziehung mit Gott, yang jauh. die weit weg ist. Saudara dan saya anak Tuhan, Du und ich, wir sind Gottes Kinder. Tuhan tidak bisu, Gott ist nicht stumm. saudara dan saya tidak tuli. Wir sind auch nicht schwerhörig. Berarti saudara dan saya bisa bercakap-cakap dengan Tuhan. Das heißt, wir können mit Gott sprechen, unterhalten. Tuhan bisa bicara kepada kita, Gott kann uns zu uns sprechen. kita bisa dengar, Wir können ihn hören. dan kita bisa bicara kepada Tuhan Wir können auch zu Gott sprechen dan mendengarkan apa jawabannya. und hören, was seine Antwort ist. Nah, salahnya adalah Ja, und der Fehler ist, saudara dan saya tadi yang pertama dasar kekristenannya. du und ich sind vorher wie der Grund der Basis von unserem Christentum. Datang, dengar, lakukan. Kommen, hören und tun. Jangan datang, Und nicht kommen, kita yang suruh Tuhan dengar, wir sagen, Gott hört zu. karena kita mau minta macam-macam, Und wir haben viele Anliegen hier. dan kita suruh Tuhan yang kerja. Und wir sagen, ja, arbeite. Jadi setiap kali kita ibadah, Jedes Mal, wenn wir Gott in die Kirche kommen, firman Tuhan katakan, Gottes Wort sagt, kita disuruh mendengar, wir müssen zuhören. dan pulang lakukan. Und dann geh nach Hause und tu seine Worte. Tapi kita berbuat salah. Aber wir haben nicht umgekehrt gemacht. Kita datang, Wir kommen, kita yang minta segala macam. wir bieten um alles irgendwas. Dan setelah itu kita katakan, kerjakan dalam nama Yesus, cepat Tuhan, berikan cepat. Und dann sagen wir,
macht das in Gottes Namen, macht das schnell, gib uns das Herr. Itu yang terjadi. Und das ist das Yang passiert. pertama. Yang kedua, Erstens. Und zweitens, karena sesudah kita doa, denn weil wir beten, kita tidak pernah berharap mendapatkan jawaban. wir haben nie gehofft, dass wir die Antwort bekommen. Waktu kita bicara kepada Tuhan, Als wir zu Gott sprechen, Tuhan aku punya masalah begini, Herr, so ein Problem habe ich. apa aku harus pindah, Muss ich denn umziehen? apa aku harus pergi kerja apa. Muss ich denn den Job wechseln? Oder auf was muss ich denn arbeiten? Selesai kita bicara begitu, Nachdem wir fertig kita gesprochen katakan haben, amin sagen wir Amen. dan kita tutup. Und dann wir schließen ab. Kita tidak pernah begitu selesai bicara, Wir machen es nie, nachdem wir fertig gesprochen Berdoa. haben, beten kemudian menunggu. und dann warten. Sama seperti kita menelpon. So, genau ähnlich wie wenn wir anrufen. Telepon kita selalu satu arah. Unser Anruf ist immer Kita ein ngomong, Weg. Tuhan minta ini, minta ini, minta ini, amin, tutup. Wir sagen, Gott, ich bitte für dies und das und das und das und das, Amen. Und dann haben wir auch. Kita tidak pernah terus kemudian diam, Wir haben nie und dann gewartet, menunggu jawabannya dia apa. um seine Antwort zu bekommen. Itu yang salah. Und das ist ja unser Fehler, Sehingga akhirnya sodass am Ende kita tidak memberi Tuhan kesempatan berbicara. wir geben Gott nie die Gelegenheit, zu sprechen. Dan sampai hari ini, Und bis heute, tidak heran, muss euch nicht wundern, kalau banyak sekali orang Kristen tidak pernah dengar dengan jelas suara Tuhan. weil viele Christen haben nie richtig und deutlich gehört Gottes Stimme. Baik, sekarang buka kembali Efesus yang tadi pasal 4. Sagen wir jetzt bei Ephesus, Sama masih berapa menit sesi ini? wie viele Minuten habe ich noch? Ada pause ya? Masih berapa menit? Baik, 1 jam lagi kita akan lanjut. Efesus pasal 4. Ephesus 4, Pasal 4 ayat ke 12 13. Efesus 4 ayat 12 dan 13. Epheser 4, Vers 12 und 13. Damit die Heiligen zugerüstet werden zum Werk des Dienstes. Dadurch soll der Leib Christi erbaut werden, bis wir alle hingelangen zur Einheit des Glaubens und der Erkenntnis des Sohnes Gottes, zum vollendeten Mann, zum vollen Maß der Fülle Christi. Ya, perhatikan ayat 12. Beachten wir hier die Vers 12. Untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan. Damit die Heiligen zugerüstet werden zum Werk des Dienstes. Ya, jadi ada pekerjaan pelayanan. Das heißt, es gibt Dienste. Apa artinya semua orang harus jadi pendeta? Bedeutet das, dass alle wirklich sein? Bukan. Religiös sein müssen? Nein. Sebagai istri, Oder als eine Frau? ada ayat-ayat tentang istri. Und für die Frau, es gibt auch Verse für die Frauen. Jadi sebagai istri, Sodass ihr als Frau, mereka mengerjakan tugas mereka sebagai istri dengan baik. sodass ihr als Frauen deren Aufgabe auch machen können. Sebagai suami, Und als Mann, ada pengajaran tentang suami. als Ehemann, es gibt auch eine Lehre über Ehemann. Jadi sebagai suami mereka melakukan pekerjaannya sebagai suami dengan benar. Sodass ihr dass Männer als Ehemänner deren Aufgabe als Ehemänner auch machen. Coba perhatikan. Beachte hier. Alkitab memberikan contoh Die Bibel gibt uns Beispiele. dari perjanjian lama sampai perjanjian baru, Vom Alten Testament hal-hal yang luar biasa. viele wunderbare Dinge. Contohnya, Zum Beispiel, waktu masa kelaparan als die Hungerzeit kommt, di zaman Ishak, an der Zeit von Isai, coba saudara perhatikan, nanti dibuka di Alkitab. können wir hier sehen, Waktu zaman Ishak ada kelaparan, es gab einen großen Hunger tetapi Ishak dan Ribka tetap mesra. zu der Zeit Isaac. Aber Isaac und Ribka bleiben weiterhin. Nanti buka di Alkitab, cari sendiri. Wir können später in die Bibel aufschlagen und selber suchen. Sehingga apa? Sodass Raja yang menginginkan itu, lihat loh, mereka bercumbu-cumbuan. Ishak dan Ribka bercumbu-cumbuan. der König, die das gesehen haben, die haben gesehen, oh Isaac und Ribka, die haben sich ja... Padahal waktu itu masa kelaparan. Die haben sich ja so bemüht und gut, also Lebih baik saya buka, ja. bukan kitab perjanjian Wir schlagen jetzt auf tentang Ishak. 1. Mose
über Ishak. Ya, saya akan carikan. Pasal 26 Vers 26, ayat ke Vers kita akan perhatikan ayat ke-1, pasal 26 ayat 1. Iya, silakan dibaca. Es kam aber eine Hungersnot ins Land nach der früheren, die zu Abrahams Zeiten war. Und Isaac zog zu Abimelech, dem König der Philister, nach Gerar. Masa kelaparan, Eine Hungersnot, masa kekurangan. Mangelnot. Sekarang lihat ayat ke-8. Sehen wir Vers 8. Als nun eine Zeit lang da war, sah Abimelech, der König der Philister, durchs Fenster und wurde gewahr, dass Isaac scherzte mit Rebekka, seiner Frau. Perhatikan, di masa lapar Seht ihr hier in Hungersnot? mereka masih mesra. Die haben immer diese enge Beziehung miteinander. Ya, masih rukun. Diperhatikan di sini, masih rukun kan? Ini coba kembali dibaca pelan-pelan. Ya, Lesen wir weiter. ayat 8. Als nun eine Zeit lang da war, sah Abimelech, der König der Philister, durchs Fenster und wurde gewahr, dass Isaac scherzte mit Rebekka, seiner Frau. Apa yang dilihat oleh Raja Filistin? Das hat der König der Philister gesehen. Mereka bertengkar karena kurang makan. Haben Isaac und Rebekka bestritten. Dan Ribka mungkin mengatakan kamu laki-laki tidak bertanggung jawab, kenapa kurang? Hat Rebekka also gesagt, du bist eine unzuverlässige Mann, wir haben hier kein Essen im Haus. Tapi mereka tetap mesra, mereka tetap rukun. Aber die haben einander gescherzt. Nah, kalau kita lihat banyak rumah tangga Kristen, Wenn wir sehen, in vieler christlicher Ehe, kalau uang cukup bisa rukun. wenn genug Geld da ist, dann ist alles in Ordnung. Kalau semua keinginan istri bisa dituruti, dia bisa ramah. Wenn alle Wille der Frauen umgesetzt würde, ist sie freundlich. Tapi kalau semua kurang, Aber wenn alles bisa ramah tidak? mangelnde Situation ist, könnte man mal in das Atau sebagai suami, oder als Ehemann, kalau semua kurang, wenn alles nicht genügend ist, bisa tetap mengasihi istri, atau main marah-marah dan kasar. wenn dann weiterhin seine Frau lieben oder würde dann zornig Alkitab menempatkan Die Bibel dan mengajarkan lehrt uns hubungan di atas segala-galanya. Beziehung über alles. Buktinya, Der Beweis ist, Abraham sudah berjalan meninggalkan Ur Kasdim menuju ke tanah yang Tuhan akan berikan. Abraham ist schon gewandert, haben Ur Kasdim verlassen und ins Land, wie Gott ihm verheißen. Dia banyak menderita di perjalanan. Und im Weg hat er viel gelitten. Waktu dia sampai di Negev ada kelaparan, Und als er in Negev kam, gab es da Hungersnot, jadi dia harus mengungsi ke Mesir. sodass er nach Ägypten. Di Mesir istrinya mau diambil sama Firaun. Und in Ägypten wurde Pharao seine Frau Dia banyak mengalami masalah karena dia taat. Er hat viele Probleme bekommen, weil er Gehorsamkeit Alkitab mengajar Und die Bibel lehrt uns, orang kalau taat banyak masalah. gehorsame Leute haben viele Probleme. Tapi kita selalu berpikiran kalau taat semua masalah hilang. Aber wir denken ja immer, wenn wir gehorsam bleiben, dann ist alles in Ordnung. Itu Alkitab yang mana? Welche Bibel habt ihr denn? Amin. Sehr gut. Ya, jadi lihat lagi di sini. Sehen wir hier, Kita diajar sekarang menjadi dewasa. Gott lehrt uns, Menjadi dewasa. erwachsen zu sein. Sesudah Abraham taat, Nachdem Abraham in Gehorsamkeit mereka sampai di lembah Yordan. sind sie dann in Tal des Jordans gekommen. Lot langsung bilang, aku tinggal di Yordan, lembah Yordan. Lot haben dann sofort gesagt, ich bleibe hier in Tal Jordan. Tapi Abraham jalan terus. Aber ja, Abraham ist weiter, geht weiterhin. Sampai Tuhan kemudian katakan, pandanglah ke kiri, ke kanan, timur, barat, inilah tanahnya. Bis Gott zu ihm sagt, geht Osten, Süden, Westen, das ist dein Land. Banyak orang, Viele Leute, kalau sudah taat, wenn sie in Gehorsam, begitu melihat sesuatu yang baik, wenn sie etwas Gutes sehen, tidak perlu tanya Tuhan lagi, inilah dia. dann denken die, ich brauche ja Gott nicht mehr sagen, das ist es.
seperti Lot. Nicht so wie Lot. Tapi Abraham sebelum Tuhan bicara dia tetap jalan terus. Aber Abraham, bevor Gott irgendwas zu ihm sagt, geht er weiter. Buat dia hubungan nomor 1. Für ihn ist Beziehung die Nummer 1. Buktinya Und der Beweis, sesudah Ishak lahir, nachdem Isaac geboren wurde mulai dewasa, und erwachsen, Tuhan katakan persembahkan anakmu. Gott hat ihm gesagt, Opfer deinen Sohn. Dia taat. Und er, Buat dia hubungan dengan Tuhan adalah segala-galanya. und für ihn ist die Beziehung mit Gott alles und sein Eins. Dia bersedia mengorbankan lembah Yordan yang subur untuk terus jalan. Er ist bereit, diese Land Jordan zu verlassen und weiterzugehen. Bahkan dia siap mempersembahkan anaknya yang satu-satunya kalau Tuhan suruh. Er ist sogar bereit, seinen einzigen Sohn zu opfern. Saudara melihat di sini, Seht ihr hier? buat Tuhan hubungan nomor 1 Für Gott ist die Beziehung Nummer 1. dan contoh-contoh Alkitab Und viele Beispiele in der Bibel menunjukkan orang-orang luar biasa di Alkitab zeigen wunderbare Leute in der Bibel, menempatkan hubungan dengan Tuhan sebagai yang paling utama. die die Beziehung mit Gott an erster Stelle setzt. Contohnya, Zum Beispiel, contoh yang kedua, Daud. zweites Beispiel, Walaupun David. belasan tahun dia dikejar-kejar oleh Saul, Obwohl viele Jahre wurde er von Saul hat Saul nach ihm gejagt. suatu saat Eines Tages di gua Adulam, in Adulam Höhle dia juga bosan. langweilte er sich. Dia potong jubah Saul, Er hat ujung juga, Saul Gewand kurz abgeschnitten dan kemudian hatinya berdebar. und dann sein Herz klopfte Kemudian dia menyesal. und dann hat er seine Tat bereut. Dia tidak damai. Er hat keinen Frieden Dia mehr. tahu itu salah. Er wusste, dass er Fehler begangen hat Dia tidak lanjutkan. und er hat es nicht weitergemacht. Buat Daud, Für David, hubungan dengan Tuhan nomor 1. die Beziehung mit Gott ist alles. Ist Nummer 1. Perhatikan. Achtung bitte. Buat Tuhan Yesus, Für Jesus, hubungan dengan Bapaknya juga nomor 1. seine Beziehung mit seinem Vater ist auch die Nummer 1. Ketika dia di Taman Getsemani, Als er in einem Gethsemane war, dia berdoa 3 kali. hat er dreimal für seinen Vater gebetet. Kalau mungkin itu cawan dilakukan. Wenn es möglich ist, dass diese Kette von mir wegbleibt. Kalau mungkin Bapak jangan salibkan aku. Wenn es möglich ist, Vater, ihnen kreuzigen mich nicht. Tapi Bapaknya tidak jawab dia. Aber sein Vater hat ihm nicht geantwortet. Kalau dia tidak mengutamakan hubungan dengan Bapaknya, Und wenn er die Beziehung mit seinem Vater nicht an erster Stelle setzt, masih ada kesempatan untuk lari dari taman itu untuk pergi jauh. gibt es noch die Gelegenheit, von diesem Garten wegzurennen. Dia sampai bisa berdoa 3 kali, Er konnte aber dreimal beten. berarti masih lama waktunya untuk ditangkap. Das heißt, die Zeit, bis er gefangen wurde, ist noch lang. Dia masih punya pilihan. Er hat noch, Masih ada waktu untuk lari kalau mau menyelamatkan diri. gab noch Zeit, um wegzurennen. Tapi dia menempatkan hubungan dengan Bapaknya sebagai yang nomor 1. Aber er hat die Beziehung mit seinem Vater an erster Stelle gesetzt. Yang penting aku taat. Wichtig ist, dass ich gehorsam. Yang penting hubunganku dengan Bapa tetap. Wichtig ist, dass die Beziehung mit dem Vater bleibt. Itu tidak ditemukan di dalam Kristenan zaman sekarang. So was findet man heutzutage in Christen nicht. Kalau terus-terusan hidup susah, Wenn ihr weiterhin in Schwierigkeiten lebt, malas gereja. dann geht ihr nicht mehr in die Kirche. Kalau hidupnya sekarang sudah senang, Wenn wir fröhlich leben, lupa pergi gereja juga. dann vergessen wir auch in die Kirche zu Jadi gehen. Tuhan serba salah. So, Gott ist schwierig für Gott. Tolong kita Hilft uns, kita besok malas berdoa lagi. dann haben wir keine Lust mehr zu beten. Kalau mau latih kita supaya rajin berdoa, Wenn uns trainieren möchte, damit wir fleißig beten, dengan cara indem mungkin ada yang dia tidak langsung tolong sehingga kita terus berdoa. vielleicht hat eine Sache hat nicht sofort geholfen, sodass wir weiterhin beten, Kita menjadi marah. dann sind wir verärgert. Mungkin Tuhan tidak perhatikan saya. Vielleicht beachtet Gott mich Mungkin nicht. dia sudah tidak cinta saya. Vielleicht liebt er mich ja nicht mehr. Jadi So, Tuhan sudah salah. es ist schwierig für ihn. Perhatikan Seht ihr? dari mulai perjanjian lama kejatuhan Adam dan Hawa Von 1. Mose, von dem Sündenfall,
Hawa tidak mengadakan hubungan dengan Tuhan. Eva hat die Beziehung mit Gott nicht verachtet, hat Eva nicht verachtet. Bagi dia tawaran iblis lebih tinggi nilainya daripada hubungannya dengan Tuhan. Für sie das Angebot des Teufels hat einen höheren Wert in ihrer Beziehung mit Gott. Iblis katakan, Und Teufel sagte, kalau kau makan kau bisa seperti Tuhan. wenn du es isst, kannst du wie Gott sein. Saudara tahu, Wisst ihr? roh yang sama sampai hari ini tetap ada di dalam hidup orang Kristen. Derselben Geist ist bis heute ist immer noch im Christen. Mereka ingin menjadi Tuhan atas hidup mereka sendiri. Möchte der Herr über sein eigenes Leben, Bebas mengaturnya. sodass wir frei alles ordnen können. Kalau ada masalah saja baru minta tolong. Und nur wenn wir Probleme haben, dann beten wir um Hilfe. Tidak pernah mengizinkan benar-benar setiap langkahnya dipimpin Tuhan. Nie haben wir wirklich gewollt, dass Gott unsere Schritte leitet. Kita lihat Sehen wir? buat Hawa. Für Eva, Ketika iblis katakan kau bisa menjadi seperti Allah, als der Teufel sagt, du kannst wie Gott sein. iblis tidak perlu datang 2-3 kali. Der Teufel darf nicht 2 oder 3 Mal zu kommen. Alkitab tidak katakan, Die Bibel hat nicht gesagt, maka Hawa berbicara katakan kepada setan, aku pikir dulu. denn dass die Eva zu dem Teufel sagt, ich werde drüber nachdenken. Besok kita ketemu lagi. Wir treffen uns morgen, ja? Nah, mungkin besok datang lagi si setan datang lagi. Und vielleicht am nächsten Tag mit Sudah kau pikirkan? Hast du dich schon überlegt? Tidak seperti itu ceritanya. Nein, die Geschichte ist nicht so. Hanya satu kali iblis bicara Nur einmal hat der Teufel gesprochen. dan kemudian Und dann Hawa memakannya. hat Hawa das gegessen. Begitu kan cerita Alkitab? So ist doch die Geschichte in der Bibel. Betul. Kemudian Und dann, mereka dibuang jauh. Gott hat ihn weit weg verworfen. Perhatikan, Seht ihr? inti daripada hubungan Der Punkt von einer Beziehung adalah satu. ist ja, erstens, Ketika Tuhan menciptakan Adam, als Gott Adam geschaffen hat, Tuhan suruh dia urus taman Eden. Gott hat gesagt, ja, kümmert dich um den Garten Eden. Terus Tuhan ciptakan Hawa Und dann hat Gott Eva geschaffen, untuk membantu Adam mengurusi taman. um Adam zu helfen, den Garten Eden zu ordnen. Tapi iblis tahu Aber der Teufel weiß, mereka tidak puas. sie sind nicht zufrieden, sie sind unzufrieden. Alkitab katakan, Die Bibel sagt, iblis hanya memikirkan apa yang dipikirkan manusia. der Teufel denkt nur, was die Menschen denken. Tolong perhatikan, Bitte beachten. ketika Tuhan memarahi salah satu muridnya, Wenn Gott einen von seinen Jüngern bestraft hat, yaitu Petrus, nämlich Peter, dia katakan apa? was hat er gesagt? Nyala kau iblis, Sei weg von mir, du Teufel. karena engkau hanya memikirkan yang dipikirkan manusia. Denn du denkst ja nur, was die Menschen denken. Di mana itu terjadi? Wo ist es passiert? Ketika Tuhan bicara bahwa dia harus menderita, Als Jesus sprach, dass er terus Petrus katakan apa? Und Petrus sagte, Dijauhkan itu daripadamu ya Tuhan. das sei ferner von dir, Gott. Apa Tuhan katakan, oh Petrus kau sangat mengasihi aku, terima kasih. Hat Gott ihm gesagt, oh Petrus, du liebst mich so sehr, danke. Malah Tuhan memarahi dia. Aber Gott hat ihn dann Dan apa yang dicatat waktu Tuhan marah? bestimmt. Was hat Nyala kau iblis, Gott gesagt? kau hanya memikirkan apa yang dipikirkan manusia. Geh weg von mir, du Teufel. Du denkst ja nur, was die Menschen denken. Perhatikan, Denk dann. Alkitab mengajar, Die Bibel lehrt uns, apa yang ada di pikiran kita itu yang dipakai iblis, bukan iblis memasukkan pikiran ke dalam kita. was in unserem Gedanken sind. Das nutzt der Teufel, um uns zu benutzen, zu manipulieren. Perhatikan, kalau iblis pintar, Wenn der Teufel klug ist, dia tidak mungkin menyalibkan Yesus. hat er Jesus nie gekreuzigt. Kenapa? Weil Biarkan saja Yesus mati tua. der wird traurig sein, dass Jesus wegen alles stirbt. Dia akan menjadi manusia normal 100%, lahir, dewasa, dan mati. Er würde als 100%iger Mensch sein, erwachsen und dann alt und dann stirbt. Tapi karena iblis bodoh, Aber weil der Teufel dumm ist, dia pikir kalau bunuh der denkt, wenn Jesus ihn tötet dan Yesus mati, und Jesus stirbt, selesai. das war's dann. Tapi dia tidak mengerti, begitu Yesus mati, sesudah mati tidak bisa mati lagi. Aber er hat nicht verstanden, als Jesus stirbt, nachdem er nicht
weiter sterben. Ini sebuah rahasia. Und das ist ein Geheimnis. Pikiran kita dipakai iblis. Unsere Gedanken, Teufel hat unsere Gedanken. Bukan iblis memasukkan pikiran ke dalam kita. Und nicht, dass den Teufel seine Gedanken in unsere Gedanken reintun. Perhatikan. Judas hat angefangen, Geld zu stehlen. Judas mencuri lebih dulu. Hat angefangen, Geld zu stehlen und dann hat der Teufel das benutzt, damit Judas sein Master verkauft. Jadi makanya itu kita perlu lahir baru. Und deswegen müssen wir neu geboren werden. Karena kalau tidak, Wenn wir nicht, iblis memakai kecenderungan dan kelemahan hidup kita. der Teufel benutzt unsere Tendenz, uns schon Untuk membuat kita berdosa. damit wir sündigen. Ingat, iblis tidak bisa berpikir. Teufel kann nicht selber denken. Dia mengambil pikiran manusia Der nimmt unsere Gedanken dan memakainya. und er nutzt es aus. Perhatikan. Ketika Saul memulai iri kepada Daud, Pass auf, wenn Saul anfing, Daud neidisch zu werden. iri bukanlah roh tapi sebuah perasaan. Neidisch ist kein Geist, es ist ein Gefühl. Nah, masuklah baru roh ke dalam dia untuk membunuh. Dann kommt der Geist in ihn, um ihn zu töten. Makanya Alkitab katakan, Deswegen sagt die Bibel, orang yang sudah lahir baru Leute, die neu sudah geboren tidak bisa berbuat dosa lagi. können nicht wieder sündigen. Saya tidak bahas itu dulu, nanti terlalu panjang. Aber deswegen spreche ich jetzt. Tapi kita mau perhatikan ayat yang tadi. Aber wir wollen die Verse vorhin beachten. Yang terakhir kita buka apa tadi? Efesus? Ya, Epheser, ya Efesus 4. Epheser 4. Kita akan ulang yang tadi kita baca. Iya. Efesus 4 ayat 11 sudah, tadi sudah 12 sudah. Ya, untuk memperlengkapi orang kudus bagi pekerjaan pelayanan. Damit die Heiligen zugerüstet werden zum Werk des Dienstes. Jadi Alkitab So, die Bibel dan Firman und Gottes Wort lengkap. ist komplett. Sebagai anak Als Sohn, kita diajar mengerjakan tugas sebagai anak. wir werden ausgebildet, unsere Arbeit als Kinder zu machen. Sebagai istri, sebagai suami kita diajar bagaimana mengerjakan pelayanan sebagai suami, sebagai istri. Als Ehefrau und Ehemänner wurden wir gelehrt, unsere Aufgabe als Ehefrau und Kita akan lihat ayat Ehemänner. 13. Lesen wir weiter in Vers 13. Bis wir alle hingelangen zur Einheit des Glaubens und der Erkenntnis des Sohnes Gottes zum vollendeten Mann, zum vollen Maß der Fülle Christi. Ya, perhatikan kata yang kedua, pengetahuan yang benar tentang anak Allah. Beacht die zweite Verse, der Erkenntnis des Sohnes Gottes. Perhatikan, pengetahuan yang benar tentang anak Allah. Die wahrhaftige Erkenntnis des Sohnes Gottes. Dari 5 jabatan yang tadi kita pelajari, Von diesen 5 Gaben, die wir vorhin gelesen haben, ya, yaitu rasul, nabi, penginjil, gembala, dan pengajar, nämlich Apostel, Propheten, Evangelisten, Hirten und Lehrer, itu masing-masing punya kecenderungan tersendiri. die haben seine eigene Aufgabe. Gembala Und Hirte, cenderung lemah lembut, die sind meistens sanftmütig. cenderung lebih senang mengumpulkan. Die wollen einsammeln, Ya, kumpul-kumpul, Gemeinschaft zu haben. Nah, gembala, Und Hirte, kalau orang salah, wenn jemand falsch cenderung macht, tegurnya lembut. die werden ihnen sanftmütig. Kalau kita hanya ikut gembala, Wenn wir nur die Hirte, dan kita wataknya keras, wir haben aber vom Charakter her, karena gembala cenderungnya lembut, denn ein Hirte hat die Tendenz, sanftmütig zu sein, kemungkinan kita tidak berubah. besteht die Chance, dass wir uns nicht Karena ändern. dia lembut sekali. Denn er ist viel zu sanftmütig. Yang kedua, Und zweitens, nabi. Prophet. Nabi cenderung keras. Propheten ist meistens harte Mensch. Salah adalah salah. Falsch ist falsch. Tidak peduli, salah adalah salah. Ist ja egal, falsch ist falsch. Nah, kalau kita hanya ikut nabi, Und wenn wir nur Propheten folgen, kita akan banyak luka. werden wir sehr viel verletzt sein. Karena nabi, salah adalah salah, dia tidak mau tahu kenapa kita buat salah. Yang penting salah adalah salah. Denn für den Prophet ist ja egal, ob wir verletzt sind, falsch ist falsch. Kalau gembala, Und ein Hirte, kalau ada jemaah yang salah, wenn seine Gemeinde einen Fehler macht, dia akan bilang, ya kamu berubah. sagt er, ja, dann musst du dich verändern. Kamu jangan ulang lagi. Ja, das darfst du nicht wiederholen. Karena dia salah, dan orang dihadapi dengan lemah lembut,
weil dieser Mensch Fehler macht und er wurde dann sanftmütig Dia bisa berpikiran, könnte denken, dosa saya berarti tidak terlalu berat. dann ist ja meine Sünde eigentlich nicht so Buktinya saya tidak terlalu dimarah. nicht so schwer. Denn er hat nicht so viel geschimpft. Kalau yang ikut Nabi, Beim Propheten, dosa kecil saja sudah dimarah-marah. eine kleine Sünde wurde dann so Berarti mungkin Tuhan itu keras sekali. das heißt, oh Gott ist ja wirklich sehr streng. Akhirnya kita punya pengetahuan tentang Tuhan semua salah. Und dann am Ende haben wir das Erkenntnis über Gott und das ist alles falsch. Kalau kita hanya ikut Nabi, ikut gembala, Wenn wir einfach die Hirten folgen, gembala menggambarkan Tuhan yang lembut, ein Hirte darstellt eine sanftmütige Gott, yang sabar, der geduldige Gott, yang penuh pengertian. der voller Einverständnisse. Kalau Nabi, Propheten, Tuhan yang tegas, Gott, yang tidak bisa kompromi. der keine Kompromisse kennt. Akibatnya, Und das heißt, kalau kita ikut gembala saja, wenn wir dann nur die Hirten folgen, kalau kita buat salah, wenn wir Fehler machen, Tuhan mengerti. oh, der Herr versteht mich ja. Tidak apa-apa. Das ist okay. Kalau ikut Nabi, Wenn wir kalau saya Propheten, salah, saya akan dihukum. wenn ich Fehler mache, nein, ich werd bestraft werden. Terus kalau ikut penginjil, Und dann, wenn wir Evangelisten ngomongnya cuma ayo kita pergi. die sprechen ja nur, komm, wir gehen raus, wir gehen hin und wir gehen überall hin. Akibatnya, Und das, der Rest vom Volk, pergi terus, di rumah tidak terus. wir sind nur unterwegs, wir kümmern uns, wie wir zu Hause, unser Zuhause nicht. Tapi karena kita ikut penginjil, Aber weil wir Evangelisten kita folgen, bilang tidak apa-apa, kita harus mengorbankan keluarga untuk Tuhan. dann sagen wir, das ist ja okay, wir müssen unsere Familie für Gott opfern. Maka pengertian kita tentang Tuhan Sodass unser Erkenntnis über Gott menjadi salah. wurde ja falsch. Kita merasa Wir fühlen, kita boleh mengorbankan keluarga untuk Tuhan. wir dürfen unsere Familie opfern für Gott. Dan itu tidak benar. Und das ist ja nicht Perhatikan richtig. di sini. Sehen wir hier, Makanya harus ada iman. deswegen gibt es 5 Aufgaben. Supaya ayatnya di bawah dikatakan apa? Sodass, Juga ayat 13 kembali. Vers 13, bis wir alle hingelangen zur Einheit des Glaubens und der Erkenntnis des Sohnes Gottes, zum vollendeten Mann, zum vollen Maß der Fülle Christi. Ya. Di situ dilihat sampai kita semua mencapai pengetahuan yang benar tentang anak. Und hier steht, damit wir in der Erkenntnis des Sohnes Gottes bekommen, Pengetahuan yang benar. die wahrhaftige Erkenntnis. Nah, kalau hanya satu saja, Wenn wir nur eine Erkenntnis haben, mungkin itu nabi, vielleicht ist es ja Prophet, mungkin itu penginjil, oder vielleicht der mungkin Evangelist, itu pengajar, maka pengetahuan akan Allah menjadi tidak benar. dann das macht die Erkenntnis über Gott ja falsch. Kenapa? Wieso? Hanya diajar di gereja, Dann wir nehmen nur die Lehre in der Kirche, 100 tahun jadi Kristen, 100 Jahre sind wir Christen, tidak pernah menginjili. nie haben wir selber Evangelium gepredigt. Baru bertobat, Wir haben vor kurzem Buße getan, baru percaya Yesus, wir haben vor kurzem Jesus, belum banyak berubah, wir haben uns nicht viel sudah verändert menginjil. und wir gehen aber schon hin, um Evangelium zu verkündigen. Hasilnya Und das Ergebnis ist, jadi batusan juga. wir sind dann als Stein auf dem Weg von den anderen. Jadi kita lihat urutannya yang pertama, Sehen wir hier die Reihenfolge als erstes, ayat 11. Vers 11. Yang pertama siapa? Rasul. Die erste ist Apostel. Dialah yang memberikan rasul. Er hat einige als Propheten, als Apostel eingesetzt. Tugas rasul apa tadi? Die Aufgabe von Aposteln sind, Memberikan pengajaran yang benar. eine wahrhaftige Lehre zu geben, Menjaga pengajaran itu untuk tetap benar. um aufzubewahren, dass die Lehre wahrhaftig bleibt. Yang kedua, memberikan siapa? Und zweitens hat er uns auch Propheten gegeben, Sehingga bukan hanya kita dapat pengajaran yang benar, sodass wir nicht nur die wahrhaftige Lehre bekommen, tapi kita membangun hubungan dengan Tuhan. aber wir erbauen dadurch unsere Beziehung mit Gott. Kita tahu rencana Tuhan dalam hidup kita, Wir wissen, dass Gottes Plan in unserem Leben ist, sehingga kita bisa mengerjakannya seperti mau Tuhan. sodass wir das machen können, so wie Gott es will. Yang ketiga, Und drittens, memberikan gembala, nabi, terus kemudian pemberita Injil, penginjil. Evangelisten. Sesudah kita tahu
panggilan kita, Nachdem wir wussten, was unsere Berufung ist, kita sudah dapat pengajaran yang sehat, wir haben diese wahrhaftige Lehre bekommen, waktunya untuk membagikan itu kepada orang lain. es ist die Zeit gekommen, das an alle und an unsere Nächsten zu. Sesudah pemberitaan Injil, Nachdem wir Evangelium verkündet haben, semua. Evangelisten Gäste. Jadi gereja yang sehat harus dari penginjilan. Eine gesunde Kirche kommt aus Evangelium. Ya, jadi harus lewat penginjilan. Durch Evangelium. Berbeda kalau saya lihat di Jerman dan di Indonesia. Es ist unterschiedlich, wenn ich das hier in Deutschland sehe und wie wir das Kalau di Indonesia, in Indonesien. gereja bisa berdiri tanpa pernah menginjil. Eine Kirche kann stehen bleiben ohne Evangelium. Hanya memindahkan orang ke gerejanya. Nur die Gemeindemitglied von anderen Kirchen in seine Kirche. Dari gereja sana disuruh pindah ke sini. Von anderen Kirche zu hierhin. Dengan cara? Durch Gerejanya dibuat yang sangat bagus, seine Kirche so mächtig gemacht. porsinya enak, Bequeme Stühle, AC dingin, coole Klimaanlage kemudian sound systemnya yang sangat mahal-mahal, und dann teure Soundsystem kemudian pembicaranya yang terkenal. und dann berühmte Sprecher. Maka orang akan pindah gereja. So wechseln die Leute die Kirche. Tidak karena menginjil. Nicht durch Evangelium. Perhatikan di sini. Sesudah pemberita Injil, gembala. Seht ihr hier nach dem Harus ada penginjilan baru ada gereja. Nach Evangelisten kommen die Hirten. Tidak bisa ada gereja tanpa penginjilan. Nach Evangelium kommen dann die Hirten. Tapi itu yang terjadi. Tidak pernah menginjil tapi bisa bangun gereja. Es geht nicht die Kirche ohne Hirte. Aber das ist ja was. Kemudian yang terakhir, pengajar. Und letztens Lehrer. Sesudah ada gereja, Nachdem die Kirche da ist, mesti ada pengajaran kembali untuk mendewasakan. muss dann die Lehrer wiederkommen, erwachsen. Bukan hanya khotbah-khotbah, Tuhan akan memberkati, akan memberi, akan menolong, akan mengangkat. Nicht nur die Prediger, Gott wird uns segnen, heilen, uns dann erretten. Kalau kita melamar kerja di perusahaan, Wenn wir uns an eine Firma beworben, waktu kita diterima, die uns, kita disuruh bekerja. wir mussten arbeiten. Bukan hanya tanggal 1 terima gaji. Es ist ja nicht nur am ersten Monat bekommen wir Gehalt. Waktu saudara dan saya dipanggil jadi orang Kristen, Als Gott uns zu Christen gerufen hat, saudara dan saya disuruh bekerja, Gott hat uns gesagt, wir müssen arbeiten. melakukan kehendak taat Tuhan, Und hat viele zu tun, baik dalam hidup pribadi, in unserem persönlichen Leben. tidak melakukan dosa, Sünde versuchen nicht zu sündigen, tetapi juga melakukan kehendak Tuhan. aber auch Gottes Wille zu machen. Alkitab katakan, Die Bibel sagt, orang yang melakukan hukum Taurat die Leute, die tidak dibenarkan. Orang yang melakukan hukum Taurat tidak dibenarkan. diese Torah machen, wird nicht als gerecht gesehen. Sifat hukum Taurat kenapa? Bagaimana sifat hukum Taurat? Was steht denn in diese Befehle, Torah-Befehle? Sifat hukum Taurat hanya melarang orang berbuat jahat. Denn diese Gesetze verbieten nur die Menschen, Sünde zu machen. Tapi tidak membuat orang berbuat baik. Aber die machen die Menschen dadurch nicht zum einen besseren Mensch. Orang yang tidak berbuat jahat Leute, die nicht Böses tun, tidak berarti sudah berbuat baik. bedeutet nicht, dass er schon was Gutes gemacht hat. Contohnya, Zum Beispiel seorang anak, ein Kind, dia dulunya suka keluar malam, geht auf spät in der Nacht tidak suka belajar di rumah. mag es nicht zu Hause zu lernen. Kemudian orang tuanya katakan, nak, kalau malam jangan keluar, diam di rumah. Wenn die Eltern sagen, es ist schon spät, bleib zu Hause, geh nicht raus. Anaknya menurut dan diam di rumah. Das Kind ist gehorsam und bleibt dann zu Hause. Tapi di rumah dia hanya nonton TV, tidak belajar. Aber zu Hause hat er nur Fernsehen und lernen nicht. Sudah cukup baik ke Hana ini? Ist es ein gutes Kind? Sudah cukup baik? Ist das Kind gut genug? Belum.
nicht. Sama dengan orang Kristen. Genauso wie die Christen. Kita tidak melakukan dosa. Wir sündigen nicht. Mungkin kita sudah tidak pergi ke alam, pergi yang aneh-aneh. Vielleicht gehen wir nicht mehr in die Disco oder wir machen nichts Komisches. Tapi kemudian kita tidak melakukan yang harus kita lakukan. Aber dann wir tun nicht, was wir eigentlich machen Itu müssen. sifat hukum Taurat. Und das ist, was die Gesetze. Taurat hanya membuat orang tidak menyakiti Allah. Die Gesetze machen nur, dass wir Gott nicht verletzen. Tapi Taurat tidak membuat orang menyenangkan hati Allah. Aber die Gesetze machen nicht, dass wir Gottes Herz wohlgefällig machen. Tetapi kalau kita hidup menurut roh, Aber wenn wir im Geist leben, di situ barulah kita menyenangkan hati Allah. da können wir Gott Yang terakhir. wohlgefällig sein. Yang terakhir, saya dulu manajer Ich war damals ein Manager in einem Hotel. tahun 90. Im Jahr 90, Ketika saya berdoa, als ich betete, saya mendengar suara, habe ich eine Stimme gehört. tinggalkan pekerjaan. Verlass deinen Job. Saya katakan, Tuhan, Und dann sagte ich, Herr, minta maaf, tidak. tut mir leid, aber nicht. Saya sekolah perhotelan. Ich habe diese Hotelfach. Dan sekarang saya punya gaji besar. Und jetzt habe ich ein sehr gutes Gehalt bekommen. Itu cita-cita saya. Und das ist ja mein Traum. Saya tidak mau. Das ist mein Ziel, das will ich nicht. Suara itu katakanlah ditinggalkan. Aber die Stimme sagt wieder, Saya bilang tidak. verlass deinen Job. Ich sage, Saya nein. dibaptis Roh Kudus tahun 1988. Ich wurde vom Heiligen Geist getauft im Jahr 1988. Dan tahun 90 awal, Und dann im Jahr Anfang der 90er. Roh Kudus bicara, tinggalkan pekerjaan itu. Und der Heilige Geist gesprochen, verlass deinen Job. Jadi hambaku. Werd mein Diener. Saya bilang tidak. Und ich sagte, nein. Kenapa? Warum? Karena selama itu saya diajar, Denn so lange habe ich die Ausbildung, kalau saudara hidup benar, wurde mir gelehrt, wenn ihr Maka- leben, dann maka semua yang kita rencanakan, cita-citakan akan tercapai. Denn alles, was wir geplant haben und alles unsere Ziele werden wahr. Justru saya hidup benar Und ich lebe als gerechter Mann, dari remaja. von jung auf. Saya anggota kur di gereja. Ich bin Chormitglied in der Di gereja kami tiap malam ada ibadah. In unserer Kirche gibt es jeden Abend Gottesdienst. Senin Montag ibadah kaum ibu, kaum wanita. für die Ehefrauen. Hanya Senin saya tidak datang. Nur Montag komme ich nicht in die Kirche. Selasa Am Dienstag ibadah doa. Gebet, Gottes Firmannya pendek, terus doanya yang lama. Gottes Wort ist ja nur kurz gepredigt und lang beten. Rabu Und Mittwoch sel grup, komunitas sel. und mit ein paar Kirchenmitgliedern haben wir dann eine Gemeinschaft, eine kleine Gruppe gebildet. Kamis Donnerstag Bible study. Bibelstunde. Jumat Am Freitag doa puasa. Gebet und Fasten. Sabtu kaum muda. Samstag ist für die junge, Sebagai anak kaum muda saya hadir 6 kali di gereja satu minggu. als ein junger Menschen gehe ich 6-mal in der Kirche. Saya yakin di sini tidak ada yang seperti itu. Ich glaube nicht, dass einer von euch das schon gemacht haben. Betul? Stimmt? Betul. Yang dari Indonesia tidak ada 6 kali pergi gereja seminggu. Von Indonesien geht Tidak ada? 6-mal in die Kirche, oder? Tidak ada. In der Woche. Saya seperti itu. Ja, ich war so. Jadi saya merasa Also ich fühle mich, saya sudah melayani Tuhan sebagai anggota kur di gereja. ich habe Gott als Chormitglied gedient Dan 2 kur lagi. und dann 2 andere Chor. Kur remaja Die junge dan kur umum. und die allgemeine Chor. Perhatikan. Seht ihr hier? Begitu saya sudah bekerja, Nachdem ich gearbeitet habe, Tuhan bilang tinggalkan semua. hat Gott gesagt, Jadi hambaku. alles, werd mein Diener. Saya terus melawan Ich habe weiterhin konfrontiert, karena tidak sesuai cita-cita saya. denn das entspricht nicht meinem Traum. Karena di otak saya seperti banyak di antara saudara. Denn in meinem Gehirn ist es ja so, wie ihr alle denkt. Kalau taat pasti diberkati. Wenn ich gehorsam bleibe, werde ich gesegnet. Kalau sudah rajin ke gereja, semua cita-cita pasti tercapai. Wenn ich vielleicht in die Kirche gehe, dann werden alle meine Träume wahr. Justru kalau saudara taat, rencana Tuhan yang tercapai. Aber wenn ihr gehorsam bleibt, dann passiert Gottes Plan in unserem Bukan Leben. rencanamu. Und nicht dein Plan. Nanti kita akan lanjutkan. Später machen wir weiter. Dikasih tanda di kitab Efesus. Markiert bitte Ja, pasal 4. 4. Kenapa saudara dan saya harus bertumbuh? Wieso und ich wachsen? Jenis pertumbuhannya yang bagaimana?
welche Art von Wachstum? Apa hanya jadi anggota gereja? Möchten wir ein Gemeindemitglied sein? Jadi aktivis gereja? Oder ein aktive Atau yang lebih tinggi daripada itu? Oder mehr als das? Kemudian nanti kita akan lihat Später werden wir sehen, ketika saudara dan saya rajin pergi gereja, wenn ihr als ich fleißig in die Kirche geht, saudara cinta gereja atau Tuhan? ihr die Kirche mehr oder Gott? Nanti kita akan lihat. Sehen wir dann weiter. Banyak orang cinta gerejanya tapi tidak cinta Tuhan. Viele Leute lieben seine Kirche, aber nicht sein Gott. Banyak orang terikat sama gereja yang tidak terikat sama Tuhan. Viele Leute sind an seine Kirche gebunden und nicht an Gott. Banyak orang lebih bangga sebut nama gerejanya daripada sebut nama Tuhan. Viele Leute sind so stolz, seine Kirche, den Namen seiner Kirche zu nennen und nicht Gott. Banyak orang membanggakan pendetanya lebih daripada membanggakan Yesus. Viele Leute sind stolz auf seinen Hirt, Pfarrer mehr als den Gott. Nanti kita akan lanjutkan. Kasih tanda. Später machen wir weiter. Kita akan lanjutkan ayat 14, 15, Später weiter 14, 15. Kita akan lihat kalau kita sudah bertumbuh. Dann sehen wir, wenn wir wachsen, Benarkah pertumbuhan itu pertumbuhan yang baik atau pertumbuhan kanker dalam gereja? ob dieses Wachstum eine richtige Wachstum ist oder ein Wachstum voller Krebs. Dan nanti kita akan lihat, Dann sehen wir später, kita akan terkejut. werden wir überrascht sein, Ternyata pertumbuhan kita bukanlah pertumbuhan yang benar. denn unser Wachstum ist nicht das richtige Wachstum. Ya, jadi kita akhiri dulu di sini. So, wir wollen es hier beenden an der Stelle. Mari bilang mungkin ada pengumuman.